Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih caux yie mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh zunh nyei mienh zunh zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz caux hiuv nyei. Weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv muangx ninh nyei bou zunh Ziouv nyei kuv fienx. Yie hnyouv gengh oix ceng Ziouv Tin-Hungh, ceng Ziouv Yesu, yie nyei Njoux Ziouv, yaac ceng Singx Lingh yiem yie nyei hnyouv, ceng Ziouv Tin-Hungh, Die, Dorn, Singx Lingh. Yie gengh ceng meih weic meih puix duqv meih ceix yie maiv meih nyei fangx-zeiv. Meih zuoqc yie yiem zuiz nyei buoz-ndiev, bun yie haih duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv, meih gengh longc haic bun yie, meih yietc liuz ziepc zuoqv hnamv yie mbuo. Yie ceng yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv, yietc liuz maaih qaqv maaih lingc nyei Ziouv. Yie nyei Ziouv yietc liuz maaih gorx-youz, a'hnoi ih hnoi njang hnoi fih hnangv. Kungx Ziouv Tin-Hungh puix duqv yie ceng, yie hnyouv gengh oix ceng meih nduqc dauh. Ziouv aac, meih gengh ziepc zuoqv hnamv yie. Yie maaih la'kuqv Ziouv nyei en-zingh. Yie kaux meih Ziouv maaih lamh kaux dorngx. Yie oix zongc zingh meih taux yietc liuz. Ziouv, meih gengh longc haic bun yie, meih yietc liuz ziepc zuoqv hnamv yie mbuo. Yie ceng yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv, yietc liuz maaih qaqv maaih lingc nyei Ziouv. Ziouv Yesu, zoux Njoux Ziouv, maiv maaih haaix dauh hnangv meih. Yiem yie nyei maengc, yie oix ceng meih, weic meih gengh longx yaac baengh fim haic. Ziouv orn hnyouv, Ziouv ziux gouv, Ziouv bun yie maaih lamh hnamv dorngx. Norm-norm ziangh hoc bun yie taaih meih, zanc-zanc yiem hnyouv buoqc zaangc Ziouv. Yie longc nzengc qiex baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh, weic ninh nyei domh qaqv ninh zuov zuiz-mienh nzuonx daaih. Yiem mbong ndau-beih, liemh ndaamv-lungh koi nyungc-nyungc, biux mengh Ziouv nyei njang-laangc. Yie longc nzengc hnyouv baaux nzung ceng Ziouv nyei mengh, weic Ziouv korv-lienh yie laengz daaih bun yie duqv ziangh. Maiv maaih haaix dauh yiem naaiv seix zaangc haih benx duqv meih. Ziouv Yesu, zoux Njoux Ziouv, maiv maaih haaix dauh hnangv meih yiem yie nyei maengc. Yie oix ceng meih, weic meih gengh longx yaac baengh fim haic. Ziouv orn hnyouv, Ziouv ziux gouv, Ziouv bun yie maaih lamh hnamv dorngx. Norm-norm ziangh hoc bun yie taaih meih, zanc-zanc yiem hnyouv buoqc zaangc Ziouv. Yie longc nzengc qiex baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh, weic ninh nyei dongh qaqv ninh zuov zuiz-mienh nzuonx daaih. Yiem mbong ndaauv beiv liemh ndaamv-lungh koi nyungc-nyungc, biux mengh Ziouv nyei njang-laangc. Yie longc nzengc hnyouv baaux nzung ceng Ziouv nyei mengh, weic Ziouv korv-lienh yie laengz daaih bun yie duqv ziangh. Maiv maaih haaix dauh yiem naaiv seix zaangc haih benx duqv meih. Yie nyei hnyouv oix ceng meih, yie nyei Ziouv, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Longc sing-qiex zorng zingh meih taux yietc liuz, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Mba'hnoi zuov daaih Ziouv aengx bun yie maaih qiex taux ziangh hoc aengx baaux nzung ceng Ziouv. Maiv gunv haaix nyungc jiex daaih, maiv gunv haaix nyungc yiem wuov ndaangc, bun yie jorm hnyouv baaux jienv ceng Ziouv nyei nzung. Yie nyei hnyouv oix ceng meih, yie nyei Ziouv, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Longc sing-qiex zorng zingh meih taux yietc liuz, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Ziouv nyei hnamv gengh jangx, Ziouv yaac gengh hnyouv ndaauv meih nyei mbuoqc hnangv. Jiex weic meih gengh longx, weic meih zoux nyei nyungc-nyungc yie zanc-zanc ceng meih. Ziepc cin nyungc bun yie nyei hnyouv oix ceng meih. Yie nyei hnyouv oix ceng meih, yie nyei Ziouv, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Longc sing-qiex zorng zingh meih taux yietc liuz, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Aengx taux wuov hnoi yie nyei qaqv hei jienv njiec liuz taux ziangh hoc yie duqv mingh buangh Ziouv. Yie nyei hnyouv corc baaux jienv ceng meih nyei nzung. Ziepc cin hnyangx liuz aengx taux maanc gouv maanc doic. Yie nyei hnyouv oix ceng meih, yie nyei Ziouv, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Longc sing-qiex zorng zingh meih taux yietc liuz, buoqc zaangc meih cing ziangh meih cing-nzengc mbuo. Tov bun yie duqv yiem Ziouv Tin-Hungh nyei zien hnamv, lungh hnoi caux lungh muonz yiem Ziouv nyei buoqc zaangc orn. Bun yie yangh nyei zaux-mbiec ei jienv Ziouv nyei jauv, weic yie duqv bieqc hnyouv taux Ziouv nyei zien-zien hnamv. Hnyouv gengh maaih orn-lorqc yiem Ziouv nyei buoqc zaangc orn. Buangh nzengc hnyouv liouh cuotv, ganh maaih haih siou jienv weic ganh hnamv. Bun yie nyei maengc hnangv wuom liouh, bun Ziouv nyei jangx ziux jienv mbuo nyei jauv. Mbuo zuangx mienh taux kuv fienx gorngv Tin-Hungh nyei domh hnamv, dongh yietc liuz yiem jienv hnyouv nyei zien hnamv. Tov bun yie duqv yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien, lungh hnoi caux lungh muonz zanc-zanc yiem Ziouv nza'hmien. Ziouv nyei waac haih dorh yie yangh ziangh maengc nyei jauv. Yiem meih nyei nza'hmien meih bun yie maaih orn-lorqc. Hnyouv gengh maaih baengh orn weic yie yiem Ziouv nza'hmien. Buangh nzengc hnyouv liouh cuotv, ganh maaih haih siou jienv weic ganh hnamv. Bun mbuo nyei maengc hnangv wuom liouh, bun Ziouv nyei jangx ziux jienv mbuo nyei jauv. Mbuo zuangx mienh taux kuv fienx gorngv Tin-Hungh nyei domh hnamv, dongh yietc liuz yiem jienv hnyouv nyei zien hnamv. Bun yie nyei maengc hnangv wuom liouh, bun Ziouv nyei jangx ziux jienv yie nyei jauv. Mbuo zuangx mienh taux kuv fienx gorngv Tin-Hungh nyei domh hnamv, dongh yietc liuz yiem jienv hnyouv nyei zien hnamv. Oh Lord, in your presence is where we would like to be, God. In your embrace is where we want to be, God. Thank you, God, for seeing us as worthy sons and daughters through your Son, Jesus Christ's blood that was shed for us, that covers our sins. God, thank you for seeing us worthy to be saved, God. When we have fallen short, when we have forgotten about you and the sacrifice that you have on the cross, God, please draw us back to you, Lord. Please help us, Lord. Give us strength because we are weak, Lord. In times of temptation that we fall to that temptation, but God, draw us back to you. Thank you for your warm embrace. Thank you for your presence. Thank you that we do not walk through life alone, but you are with us, God, through every step. Let us continue to allow you to lead us to walk with purpose, in the plans that you have for us, God. May we never forget who you are in our lives. พระเจ้าขอบคุณในวันนี้ ขอบคุณที่ลูกของพระองค์มีโอกาสที่จะเข้ามาสรรเสริญ ที่จะร้องเพลง ที่จะเรียนรู้ในพระคัมภีร์ ขอบคุณที่พระองค์ไม่ทิ้งลูกของพระองค์ไปไหน แต่พระองค์อยู่กับเราทุกๆนาที ทุกๆเวลา ทุกก้าวเดิน สรรเสริญพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ สรรเสริญพระเจ้าที่มั่นคง God, let us continue to worship you in our actions, in our words, in our thoughts, Lord. Let it be used for your glory and your honor. In your name we pray. Amen. Amen. Yie nyei hnyouv gengh oix ninh fatv Ziouv hnangv njaih jangx gaatv jaax lorh wuom hlo. Yie gauh hnamv jiex seix kuv, Ziouv ganh hnangv yie zungv oix buoqc zaangc meih Ziouv. Ziouv ganh zoux yie nyei qaqv goux yie, bun yie kungx nyunc ei meih nyei za'eix. Yie gauh hnamv jiex seix kuv, meih ganh hnangv yie zungv oix buoqc zaangc meih Ziouv. Ziouv ganh zoux yie nyei doic, yaac zoux gorx-youz maaih gunv meih zoux hungh diex. Kungx meih ganh hnangv bun yie maaih njien-youh se meih hnangv yie fun jaaix jiex. Ziouv ganh zoux yie nyei qaqv goux yie, bun yie kungx nyunc ei meih nyei za'eix. Yie gauh hnamv jiex seix kuv, meih ganh hnangv yie zungv oix buoqc zaangc meih Ziouv. Yie hnamv meih gauh camv haic, jiem nyaanh kungx Ziouv ganh hnangv bun yie buangh hnyouv. Yie gauh oix jiex meih Ziouv, yaac hnamv meih gauh camv jiex nyungc-nyungc ga'naaiv. Ziouv ganh zoux yie nyei qaqv goux yie, bun yie kungx nyunc ei meih nyei za'eix. Yie gauh hnamv jiex seix kuv, meih ganh hnangv yie zungv oix buoqc zaangc meih Ziouv. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh dongh mbuo zoux nyei oc, se daaih gorngv hoqc linc. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaiv se lingh wuonh sorngx qaqv nyei. Hoqc linc sin zaangc naaiv sin zaangc sorngx qaqv. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic benx lingh wuonh sorngx qaqv. Liuz mbuo zoux nyei dongh bun mbuo nyei lingh wuonh haih wangc siangx. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv, mbuo mv zeiz gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh mbuo daaih benx domh mienh nyei. Sienx fim naaic mbuo buatc hnangv gorngv benx gu'nguaaz, hnangv gu'nguaaz zuqc hopv nyorx, liuz deix hlo deix mbuo zuqc nyanc hnaangx, zuqc nyanc orv oc, liuz se daaih haih hlo daaih benx domh mienh. Sienx fim yaac hnangv nor nyei oc. Jiex daaih mbuo duqv hoqc taux oc, jiez gorn mbuo hoqc taux nor hoqc dauh, jiez gorn mbuo hoqc taux gorngv hoqc linc gan longx Tin-Hungh nyei eix leiz oc. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic weic nyungc-nyungc duqv longx oc, maaih lamh longc weic tengx duqv mv seix zaangc caux nqa'haav seix oc. Hoqc linc sin zaangc nor tengx duqv ih seix hnangv, mv baac hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic tengx duqv nqa'haav seix caux jienv nyei. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh nyei jauv naaic benx mbuo zoux nyei, benx mbuo ziangh nyei maengc oc. Mbuo hoqc zoux naaic hnangv nor, hoqc zuotc Tin-Hungh, hoqc zuangv Tin-Hungh yiem ganh nyei buonv-deic maengc oc, benx yietc seix nyei hoqc. Yietc seix nyei hoqc oc, bun mbuo gauh zuangv Tin-Hungh. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic weic bun mbuo haih gorngv mv daaih gorngv gauh zuangv Tin-Hungh, gauh nitv fatv Tin-Hungh, gauh zoux sic puix sienx Tin-Hungh nyei mienh, Orqc, gauh haih gan longx Tin-Hungh, gauh haih benx Yesu sai-gorx nyei naaiv eix leiz naaic hnangv nor. Mbuo jiez gorn mbuo hoqc taux da'yietv nor hoqc dauh, liuz jiex daaih da'nyeic nor mbuo hoqc taux gorngv hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic, weic mbuo dorh Ging-Sou daaih yungz mbuo nyei lingh wuonh orqc. Naaiv benx da'nyeic ginc. Mbuo zuqc mv daan gorngv mbuo zuqc doqc, mbuo zuqc hoqc, mbuo zuqc haiz, mbuo zuqc muangx, mbuo zuqc dorh Tin-Hungh nyei waac daaih ziux yie fei fangv yiem mbuo nyei maengc orqc. Liuz dorh Tin-Hungh nyei waac daaih yungz mbuo nyei lingh wuonh, bun mbuo lingh wuonh haih henv. Hnangv mbuo nyanc hnaangx yungz mbuo nyei sin, mbuo zuqc nyanc yungz lingh wuonh nyei hnaangx, Tin-Hungh nyei waac yungz mbuo lingh wuonh. Naaiv naaic Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac orqc. Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac. Liuz jiex daaih mbuo aengx hoqc taux gorngv hoqc linc gan longx Tin-Hungh, mbuo hoqc taux gorngv mbuo caux Ziouv gorngv waac daux gaux. Liuz hnangv nor mbuo jangx jienv orqc, Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac naaic tong Ging-Sou, mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac naaic tong taux mbuo daux gaux nyei. Ih hnoi orqc, mbuo hoqc taux gan longx Tin-Hungh weic mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh hnangv mbuo baaux nyei nzung nor. Ih hnoi naaic hoqc linc gan longx Tin-Hungh benx da'feix ginc. Da'feix ginc naaiv orqc benx buoqc zaangc Tin-Hungh. Singx Nzung Sou 95 zaang da'6 yiemc, Laauc Yaangh Sou da'4 zaang 11 yiemc, Laauc Yaangh Sou da'5 zaang 11 yiemc taux 12 yiemc, Yo^han Sou da'4 zaang 23 taux 24, Matv^tai Sou da'4 zaang da'10 yiemc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv orqc, se gorngv mbuo buatc nzengc nor mbuo koi daaih Singx Nzung Sou 95 zaang da'6 yiemc ninh hnangv nor gorngv, yietc zungv gorngv taux buoqc zaangc, daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Daaih maah! Mbuo oix zuqc puoqv njiec baaix ninh. Mbuo oix zuqc gueic njiec zeix mbuo wuov dauh Ziouv nyei nza'hmien. Naaic Singx Nzung Sou 95 zaang da'6 yiemc. Laauc Yaangh Sou mbuo buatc taux ninh mbuo hnangv nor gueic njiec. Laauc Yaangh Sou da'4 zaang 11 yiemc ninh gorngv, 24 dauh mienh gox buoqc zaangc Ziouv, ninh mbuo hnangv nor buoqc zaangc. Naaiv yiem wuov tin-dorngh orqc, Yie mbuo nyei Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh aac, meih puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih, puix duqv zipv lingc, weic zuqc meih zeix maanc muotc cuotv daaih. Maanc muotc ei meih nyei eix duqv zeix cuotv daaih yaac duqv ziangh jienv. Laauc Yaangh Sou da'5 zaang 11 yiemc taux 13 yiemc. Naaiv mbuo buatc orqc, naaiv Yo^han orqc, ninh mbuox mbuo taux ninh gorngv ninh hnangv nor buatc taux yiem wuov tin-dorngh mienh hnangv nor buoqc zaangc Tin-Hungh. Yie naaiv Yo^han orqc, yie Yo^han orqc, aengx mangc yaac haiz maaih cin-cin waanc-waanc dauh fin-mienh nyei qiex. Fin-mienh weih jienv hungh weic caux wuov deix biei dauh nangh nyei ga'naaiv caux wuov deix mienh gox, yaac longc qiex hlo nyei gorngv, Zuqc daix nyei ba'gi yungh dorn puix duqv zipv lingc caux zinh zoih, caux cong-mengh, caux qaqv, caux mengh hoc, caux njang-laangc, caux ceng nyei waac. Yie yaac haiz yiem tin-dorngh, yiem baamh gen, yiem ndau-ndiev, yiem koiv gu'nyuoz, Tin-Hungh zeix daaih maaih qiex nyei maanc muotc ga'naaiv lomh nzoih gorngv, Ceng zueiz jienv hungh weic wuov dauh, yaac ceng ba'gi yungh dorn, weic zuqc ninh mbuo maaih mengh hoc, maaih njang-laangc, yaac maaih qaqv taux maanc gouv maanc doic. Naaiv ninh mbuo yiem tin-dorngh orqc, ceng Yesu Giduc. Naaiv hnangv nor, yiem Yo^han Sou da'4 zaang 23 taux 24 orqc, Yesu ninh hnangv nor gorngv taux mbuox Saa^maa^lie Janx-muangz orqc, gorngv taux gorngv buoqc zaangc nyei eix leiz. Wuov norm ziangh hoc oix taux, zungv oix taux aqv. Zien-zien buoqc zaangc Zaangc Diex orqc, zien-zien buoqc zaangc orqc Zaangc Diex wuov deix oix zuqc longc orqc, zien-zien nor mbuo Janx nyei waac gorngv oix zuqc longc hnyouv. Mbuo mienh waac gorngv longc Singx Lingh, mv baac longc hnyouv yaac longc zien leiz zaangc, weic zuqc Zaangc Diex lorz naaiv nyungc mienh zaangc ninh. Tin-Hungh se Singx Lingh. Zaangc Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc longc Singx Lingh caux zien leiz zaangc. Mv baac Janx nyei Ging-Sou gorngv oix zuqc longc hnyouv caux longc zien leiz zaangc. Da'nyeic daaih porv mengh gorngv mbuo hnangv nor longc hnyouv zaangc Tin-Hungh, hnangv nor longc zien leiz zaangc Tin-Hungh orqc, weic zuqc Tin-Hungh se Singx Lingh. Tin-Hungh naaic Diex, Dorn caux Singx Lingh orqc. Mbuo mv haih longc Tin-Hungh zaangc Tin-Hungh. Mbuo zuqc longc mbuo nyei hnyouv, longc mbuo zien leiz zaangc Tin-Hungh orqc. Ging-Sou nyei eix leiz naaic hnangv nor. Mv baac mbuo mienh nyei waac ninh hnangv nor gorngv. Matv^tai Sou da'4 zaang da'10 yiemc, mbuo jangx jienv orqc, mienv nyei hungh dongh ninh seix Yesu ziangh hoc, ninh dorh Yesu faaux hlang haic nyei dorngx orqc. Liuz mienv nyei hungh gorngv mbuox Yesu, Se gorngv meih gueic njiec baaix yie, yie ziouc zorqv mv deix yietc zungv bun meih. Mv zeiz ninh nyei, mv baac ninh laengz jienv bun Yesu. Yesu zeix daaih mv baac Yesu nyei orqc, mv baac mienv hnangv nor gorngv orqc. Yesu dau, mbuo muangx longx orqc, Saadaan aah! Biaux nqoi maah! Ging-Sou fiev jienv gorngv, Oix zuqc baaix Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, kungx oix zuqc fu-sux nduqc dauh hnangv. Oix zuqc baaix fai gorngv oix zuqc fu-sux nduqc dauh Tin-Hungh orqc. Naaiv mbuo mienh nyei waac gorngv buoqc zaangc, Janx nyei waac gorngv oix zuqc buoqc zaangc nduqc dauh Tin-Hungh hnangv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux orqc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih nyei waac Ging-Sou. Yie mbuo buatc taux Ging-Sou gengh mengh nyei. Yie mbuo buoqc zaangc Ziouv nyei mienh, yie mbuo gengh oix zuqc longc hnyouv buoqc zaangc. Zaangc Diex, meih gorngv jienv jiex wuov diuh lingc se yie mbuo zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc yie mbuo qaqv, longc nzengc yie mbuo za'eix, longc nzengc yie mbuo buonv-zeic hnamv meih. Zaangc Diex, mv daan hnangv, yie mbuo zuqc longc zien leiz. Yie mbuo buoqc zaangc meih, yie mbuo zuqc hiuv duqv meih, zuqc hiuv duqv zien leiz. Se gorngv yie mbuo mv hiuv duqv Ziouv nyei juoqc setv, Yie mbuo mv hiuv duqv Ziouv fiem-fingx, mv hiuv duqv Ziouv nyei waac, mv hiuv duqv Ziouv nyei zien leiz, yie mbuo hnangv naaiv buoqc zaangc duqv horpc Ziouv, Zaangc Diex. Weic naaiv mv daan gorngv yie mbuo zuqc maaih hnyouv buoqc zaangc, yie mbuo zuqc buoqc zaangc weic zuqc yie mbuo nyei hnyouv buangv nzengc zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh. Mv daan hnangv, yie mbuo yaac zuqc hiuv duqv zien leiz, yie mbuo se haih buoqc zaangc ei jienv Ziouv, ei jienv Ziouv nyei waac Ging-Sou. Laengz zingh Zaangc Diex njaaux taux yie mbuo naaiv. Mv daan hnangv, tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo. Zaangc Diex, yie mbuo zueiz jienv naaiv, yie mbuo maaih ziex dauh, maaih ziex nyungc, maaih camv nyei daaih ging borqc yie mbuo. Zaangc Diex, baeng yie mbuo mingh zaaix, baeng yie mbuo mingh mbiaauc, maaih ziex nyungc daaih bun yie mbuo haih leih go meih, Zaangc Diex. Weic naaiv bun yie mbuo haih tov Ziouv ken yie mbuo nzuonx daaih lorz meih. Zaangc Diex, meih mv guangc yie mbuo, mv gunv hnangv nor baac, Zaangc Diex, mv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun meih mv hnamv yie mbuo. Weic naaiv meih nyei hnamv yie mbuo gengh hnamv maiv zaqc nyei hnamv, mbuoqc horngh peix fuqv nyei hnamv. Laengz zingh meih nyei en bun taux yie mbuo oc, Zaangc Diex. Yaac laengz zingh Ziouv bun yie mbuo hnoi yietc zungv zueiz jienv naaiv nyei mienh. Tov Ziouv ganh lengc jeiv koi nqoi ninh mbuo hnyouv gaengh daaih, bun ninh mbuo haiz taux Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, yie ganh zuiz-mienh hnangv, yie mv haih douc Ziouv nyei waac mengh. Mv baac tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh zoux gong koi nqoi ninh mbuo hnyouv gaengh daaih, dorh yie gorngv nyei waac, mv gunv gorngv gorngv daaih mv mengh fai gorngv daaih mv toux fai, mv baac tov Ziouv ganh dorh Ziouv nyei waac daaih bieqc taux ninh mbuo hnyouv, weic zuqc ninh mbuo m'normh duqv haiz nyei. Yie gorngv nyei waac ninh mbuo m'normh duqv haiz nyei. Mv baac kungx Ziouv Singx Lingh hnangv haih dorh njiec daaih ninh mbuo hnyouv, haih yienc ninh mbuo hnyouv, haih bun ninh mbuo gauh zuangv Yesu Giduc camv jienv mingh, weic ninh mbuo hoqc linc gan longx Tin-Hungh, bun ninh mbuo haih hnangv nor gengh zien-zien nyei buoqc zaangc Ziouv, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo mv zeiz daaih naaiv benx zoux benx leiz, mv baac gengh buoqc zaangc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh oc. Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo juangc jienv oc, longc zoqc zoqc 10 norm buoqc zaangc hoqc taux gan longx Tin-Hungh oc, hoqc linc gan longx Tin-Hungh nor. Baulo ninh gorngv taux ninh gorngv hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic gengh maaih lamh longc. Gengh maaih lamh longc, mv daan gorngv tengx duqv ih seix, mv baac tengx duqv nqa'haav hingv wuov seix nor oc. Naaic mbuo hnamv gaax haaix nyungc mbuo zoux ih zanc mbuo zoux naaic haih tengx duqv nqa'haav hingv wuov seix. Mbuo hiuv duqv gorngv hoqc linc gan longx Tin-Hungh nyei jauv naaic, mbuo zoux nyei sic. Hnangv nor, mbuo hoqc linc sin zaangc naaic, mbuo zoux nyei sic oc. Liuz nor hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic, mbuo zoux nyei sic, mbuo ziangh nyei maengc oc. Se gorngv mbuo zoux nyei sic, mbuo ziangh nyei maengc bun mbuo haih gan longx Tin-Hungh nor, mbuo zuqc hoqc nyei. Naaiv naaic Janx nyei waac gorngv mbuo zuqc hoqc. Baulo cingx dorh hoqc linc gan longx, hoqc linc sin zaangc jauv daaih beiv nyei. Hoqc linc sin zaangc oix zuqc hoqc, hoqc linc gan longx Tin-Hungh oix zuqc hoqc, mbuo oix zuqc hoqc nyei. Doqc Ging-Sou mbuo yaac zuqc hoqc, daux gaux mbuo yaac zuqc hoqc, buoqc zaangc mbuo yaac zuqc hoqc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo maaih hnyouv hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic, mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux? Camv nyei mbuo nyei naaic nyei waac hnangv nor nyei. Yie maaih hnyouv oix hoqc linc gan longx Tin-Hungh nyei lorqc, mv baac yie hnangv nor zoux oc. Jiex daaih mbuo hoqc taux gorngv hoqc linc gan longx Tin-Hungh weic dorh Ziouv nyei waac daaih yungz lingh wuonh mi'aqv. Liuz mbuo hoqc jiex daaih mbuo gorngv hoqc linc gan longx Tin-Hungh, mv daan gorngv caux Ziouv gorngv waac yiem daux gaux. Ih hnoi mbuo hoqc taux gorngv hoqc linc gan longx Tin-Hungh yiem buoqc zaangc nyei. Mbuo hoqc taux naaic mengh nyei. Ih hnoi hoqc linc gan longx naaiv benx da'feix ginc buoqc zaangc Tin-Hungh. Baamh mienh haih buoqc zaangc zeix ninh mbuo nyei Ziouv wuov dauh Tin-Hungh naaic benx fuqv longx jiex nyei fuqv bun taux mbuo. Mbuo baamh mienh oc, haih buoqc zaangc dongh zeix mbuo daaih wuov dauh. Weic zuqc baamh mienh camv gorqv oc, ninh mbuo buoqc zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Mv baac lengc jeiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo haih duqv buoqc zaangc zeix mbuo daaih dauh Ziouv naaic gengh benx fuqv. Naaiv mbuo gengh hnamv zaaic nyei. Janx nyei waac gorngv naaic gengh benx fuqv, benx privilege bun mbuo. Mbuo duqv hoqc taux naaiv naaic gengh jienv gorngv bun mbuo mv fungc oc. Yiem Singx Nzung Sou 95 zaang 6 yiemc naaic gorngv, baamh mienh naaic, mbuo haih buoqc zaangc naaic gengh hnamv zaaic hlo haic nyei fuqv bun taux mbuo. Tin-Hungh zeix mbuo daaih oc, mbuo longc mbuo nyei nzuih haih ceng ninh, naaic gengh benx fuqv bun taux mbuo. Lengc jeiv nyei sienx Yesu nyei mienh oc, sienx Tin-Hungh nyei mienh benx buoqc zaangc Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo sienx Yesu mienh aah, benx buoqc zaangc Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv hnangv mbuo haih gan longx Tin-Hungh fai gorngv mbuo ganh haih gan longx Tin-Hungh. Mbuo mv haih gan longx Tin-Hungh se gorngv mbuo mv buoqc zaangc Tin-Hungh oc. Naaiv hnangv nyei, mbuo mv haih sienx Tin-Hungh se gorngv mbuo mv buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv baac Tin-Hungh oc, ninh mv oix mbuo longc nzuih buoqc zaangc hnangv. Tin-Hungh mv oix mbuo longc nzuih buoqc zaangc mv baac mbuo nyei hnyouv leih go ninh oc. Weic naaiv jienv gorngv yie daaih gorngv buoqc zaangc mv zeiz zoux benx leiz. Maaih camv nyei oc, mbuo haih longc mbuo nyei nzuih buoqc zaangc Tin-Hungh nyei, mv baac mbuo nyei hnyouv leih go Tin-Hungh oc. Mbuo jangx duqv Matv^taai Sou 15 zaang 8 mingh taux 9, Yesu gorngv oc, mbuo mv deix mienh oc, mv doic mienh, mbuo nyei nzuih oc, nitv fatv yie, mv baac mbuo nyei hnyouv leih go yie. Mbuo mv oix benx dongh nyungc buoqc zaangc mienh, longc mbuo nyei nzung baaux kuh muangx nyei, nzung waac gorngv longx nyei, longc mbuo nyei nzuih hnangv, mv baac mbuo nyei hnyouv naaic leih go Tin-Hungh. Mbuo mv oix benx nyungc. Tin-Hungh naaic puix duqv mbuo buoqc zaangc, mv daan gorngv zoux benx leiz hnangv. Weic Tin-Hungh oc, weic zuqc ninh zeix mbuo daaih, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih, ninh gengh puix duqv mbuo buoqc zaangc haic. Weic naaiv oc, ndaangc mbuo hoqc haaix nyungc oc, yie oix bun mbuo mangc taux buoqc zaangc nyei eix leiz. Buoqc zaangc nyei eix leiz naaic haaix nyungc oc? Da'yietv nyungc mbuo hoqc taux buoqc zaangc mv joux waac nyei eix leiz naaic, gueic njiec fai gorngv mbaapv njiec ndau baaix. Weic naaiv mbuo mangc taux Janx nyei waac gorngv worship oc. Nor mbuo Mienh nyei waac naaiv gorngv mbuo gueic njiec baaix, mbuo buatc biei dauh oc, yie wuov guaaic tin-dorngh nyei mienh oc, mbuo buatc ninh mbuo gueic njiec baaix. Mbuo buatc 24 dauh mienh gueic njiec baaix oc, mienh gox gueic njiec baaix yie wuov tin-dorngh. Gauh jienv jiex naaic mv zeiz gorngv cing-mborqc gueic njiec. Yie gorngv taux gueic njiec baaix naaic mv zeiz gorngv cing-mborqc gueic njiec, mv baac hnyouv gueic njiec yiem Ziouv nyei nza'hmien. Maaih camv nyei oc, zorqv mbuo gueic njiec mbuo daux gaux maah, yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo yiem mbuo biauv oc, buonv-deic nyei maengc mbuo daux gaux, mbuo cing-mborqc nongx nyei deix naaic mbuo gueic jienv daux gaux maah, haiz ganh nyungc gorx. Mbuo nyiemc oc, mbuo nyiemc ganh zoux faix yiem Tin-Hungh nza'hmien, mbuo gueic jienv daux gaux tov Tin-Hungh haiz ganh nyungc gorx. Gauh jienv jiex naaic cing-mborqc gueic njiec naaic longx haic. Gauh jienv jiex naaic mbuo nyei hnyouv zanc-zanc gueic njiec Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo bieqc hnyouv oc, naaiv mbuo gorngv mbuo bieqc hnyouv gorngv buoqc zaangc Tin-Hungh. Yaac buoqc zaangc Tin-Hungh naaic mbuo gueic njiec, mbuo nyei hnyouv gueic njiec Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo cuotv naaiv daaih ih hnoi naaiv, mbuo daaih naaiv ih hnoi naaiv mbuo jangx jienv lorqc, mbuo mv daaih zoux benx leiz. Mbuo daaih naaiv benx buoqc zaangc weic zuqc Ging-Sou naaic ninh mv maaih gorngv taux gorngv benx leiz nyei jauv, benx leiz-baaix nyei jauv oc. Naaic mbuo Mienh nyei waac gorngv hnangv, Janx nyei waac naaic nyungc-nyungc naaic benx buoqc zaangc. Benx leiz nor mbuo zuqc mingh zoux benx leiz. Ih hnoi naaic benx leiz, mbuo zoux benx leiz. Mv baac Ging-Sou naaic mv maaih nyungc zoux benx leiz. Se gorngv duqv Tin-Hungh zuoqc nzuonx daaih mienh, duqv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh zeix mbuo daaih mienh aah, mbuo zoux nyungc-nyungc naaic weic zuqc mbuo nyei hnyouv zieqv duqv Tin-Hungh, mbuo mingh gueic njiec, mbuo buoqc zaangc, mbuo zieqv duqv ninh puix duqv mbuo ceng. Buoqc zaangc Tin-Hungh nyei mienh naaic buatc Ziouv fai zieqv duqv Tin-Hungh. Nyungc mienh aah, da'yietv ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh se Tin-Hungh. Ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo nyei, zieqv duqv jaax-zinh gengh ndongc haaix oc, zieqv duqv Tin-Hungh nyei jaax-zinh, zieqv duqv Tin-Hungh ndongc haaix puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo zipv njang-laangc. Mv maaih haaix nyungc mbuo zoux nyei bun Tin-Hungh gauh maaih njang-laangc. Mbuo hiuv duqv naaic nyei, Tin-Hungh nyei njang-laangc naaic buangv gaux mi'aqv, weic zuqc Tin-Hungh naaic dunh yunh. Mv baac mbuo zoux nyei bun ninh duqv njang-laangc naaic, mbuo Mienh nyei waac hnangv nor gorngv naaic maaih eix leiz gorngv, mienh mangc mv buatc Tin-Hungh, mv baac mienh buatc sienx Tin-Hungh nyei mienh. Liuz mbuo ziangh mbuo zoux nyei naaic aengx taux Tin-Hungh nyei njang-laangc, bun mienh buatc deix Tin-Hungh nyei njang-laangc gorngv, Ov, sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Naaic mbuo zoux nyei bun Tin-Hungh duqv njang-laangc naaic eix leiz naaic hnangv nor, Ging-Sou nyei waac naaic. Naaiv jienv gorngv mbuo naaiv baamh gen nor, se gorngv mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo buoqc zaangc naaic duqv njoux nyei mienh zieqv duqv oc Tin-Hungh. Duqv njoux nyei mienh zieqv duqv Tin-Hungh liuz, mbuo dau Tin-Hungh. Mbuo dau Tin-Hungh dongh ninh njoux ninh zoux nyei gong. Naaiv naaic hnangv nor, zieqv duqv Tin-Hungh se cing-nzengc wuov dauh Ziouv, zieqv duqv ninh zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv, zieqv duqv ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih wuov dauh Ziouv, zieqv duqv ninh goux jienv mbuo wuov dauh Ziouv, zieqv duqv ninh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc wuov dauh, zieqv duqv ninh bun mbuo maaih qiex tauv zanc-zanc diemv-diemv qiex wuov dauh. Hnangv nor mbuo zieqv duqv ninh hnangv nor liuz oc, mbuo daaih ninh nza'hmien naaic mbuo gueic njiec yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei maengc, mbuo buoqc zaangc ninh weic zuqc ninh puix duqv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mv zeiz zoux benx leiz. Mbuo hnangv haaix nor buatc Tin-Hungh, mbuo jangx jienv naaiv, mbuo hnangv haaix nor buatc Tin-Hungh, mbuo hnangv wuov nor buoqc zaangc Tin-Hungh. Naaiv jienv gorngv mbuo hnangv haaix nor buatc taux Tin-Hungh, mbuo hnangv wuov nor buoqc zaangc Tin-Hungh. Maaih deix mienh ninh mbuo ziangh ninh mbuo maengc mv gamh nziex yaac Tin-Hungh oc, weic zuqc ninh mbuo mv buatc taux dauh Tin-Hungh hnangv ninh mbuo horpc zuqc buatc nor, mv buatc taux cing-nzengc nyei Tin-Hungh yiem ninh mbuo maengc. Naaic hnangv nor nyei, naaiv mbuo jaa hiuv duqv Tin-Hungh oc, mbuo jaa hnamv Tin-Hungh, mbuo haih jaa ei Tin-Hungh, mbuo yaac haih jaa buoqc zaangc Tin-Hungh mbuo nyei mouz deic naaic hnangv nor. Weic naaiv gengh jienv gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh ziouc bun cing mbuo hnangv wuov nor buoqc zaangc ninh. Zorqv mbuo jaa hiuv duqv ninh, mbuo jaa hnamv ninh, mbuo ziouc jaa ei ninh, weic zuqc mbuo zieqv duqv ninh se Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc oc. Maaih camv nyei mbuo buatc taux hnangv yie gorngv nor, maaih camv mbuo buatc taux Tin-Hungh, mbuo naaic taux, mbuo daux gaux taux naaic, mbuo hnangv jang mbuo gorngv taux zunc Tin-Hungh hnangv, mbuo mv zieqv duqv ninh se dongh haaix dauh. Zorqv mbuo zieqv duqv diemv-diemv qiex mbuo maaih bun wuov dauh oc, naaic yiem ninh daaih nor, mbuo nyei maengc ganh nyungc nyei. Tin-Hungh ninh biux mengh ninh ganh yiem zeix daaih nyei ga'naaiv oc. Mbuo hnangv naaiv hiuv duqv dauh Tin-Hungh oc. Ninh biux mengh ninh ganh yiem zeix daaih nyei ga'naaiv. Zorqv mbuo nyei m'zing mangc duqv buatc naaiv deix oc, mbuo mangc ninh zeix nyei nyungc-nyungc daaih. Mbuo buatc taux Lomaa Sou 1 zaang 20 yiemc ninh gorngv, baamh mienh buatc Tin-Hungh zeix daaih ga'naaiv hiuv duqv zeix daaih dauh Tin-Hungh nyei, mv baac mienh mv zaangc zeix daaih dauh Tin-Hungh, zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Tin-Hungh yaac biux mengh ninh ganh yiem Ging-Sou oc, dongh mbuo nanv jienv doqc naaiv deix Ging-Sou naaiv. Mbuo mouz laanh mienh mbuo maaih nor, Tin-Hungh biux mengh ninh ganh yiem ninh nyei waac Ging-Sou. Weic naaiv ninh caux mbuo gorngv waac tong taux ninh Ging-Sou. Mbuo oix hiuv duqv Tin-Hungh, oix hnangv nor zaangc Tin-Hungh, oix zuqc doqc Ging-Sou, oix zuqc muangx Ging-Sou, oix zuqc haiz Ging-Sou. Zorqv mbuo mv haih doqc nyei mienh oc, mbuo zuqc muangx mienh doqc. Muangx mienh doqc liuz mbuo zuqc zanc jienv mbuo hnyouv, mbuo zuqc nzamc, mbuo zuqc buih, liuz mbuo yaac zuqc aengx dorh mingh douc bun mienh muangx. Naaiv naaic hnangv nor bun mbuo haih jangx duqv oc. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo, Tin-Hungh biux mengh ninh ganh yiem Ging-Sou. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh oc, weic zuqc Ging-Sou. 2 Ti^mo^tai Sou 3 zaang 16 yiemc, 2 Bide Sou 1 zaang 20 mingh taux 21. Tin-Hungh biux mengh ninh ganh yiem Ziouv Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh. Yo^han Sou 1 zaang 1 yiemc dongh cor mbuo buatc taux Tin-Hungh zinh ndaangc ninh yiem wuov tin-dorngh, ih zanc ninh njiec daaih oc, mbuo buatc 2000 hnyangx njiec daaih doz benx dauh baamh mienh. Yo^han Sou 1 zaang 1 yiemc, Hipv^lu Sou 1 zaang 1 yiemc. Zinh ndaangc Tin-Hungh longc douc waac mienh, ih zanc Tin-Hungh longc Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh mbuox mbuo caux mbuo gorngv waac. Mv baac mbuo nyei maengc oc, mbuo zuqc tov Singx Lingh oc, bun mbuo nyei m'zing haih nqoi daaih, bun mbuo haih buatc haih cing duqv Tin-Hungh, weic zuqc mbuo hnangv nor buatc Tin-Hungh, mbuo hnangv nor buoqc zaangc Tin-Hungh. Sortv mbuo nyei m'zing mv nqoi daaih buatc Tin-Hungh se Tin-Hungh oc. Weic naaiv mbuo zaangc Tin-Hungh maaih deix ninh mbuo zaangc Tin-Hungh mv baac ninh mbuo mv zeiz zaangc Tin-Hungh. Ninh mbuo zaangc zienh coc, ninh mbuo zoux gamh nziex gorngv ninh mbuo zienh. Mbuo zienh daaih zeix daaih nyei ga'naaiv hnangv. Ninh mbuo gamh nziex gorngv ninh mbuo mienv, gamh nziex gorngv ninh mbuo zienh. Mbuo buatc maaih camv gorngv mienh zungv maiv doic gorngv taux ninh mbuo zienh. Mv baac ninh mbuo zaangc zeix daaih wuov dauh Ziouv oc, weic zuqc ninh mv buatc wuov dauh Ziouv hnangv ninh mbuo horpc zuqc buatc nyei. Ninh mv gamh nziex wuov dauh Ziouv, ninh mv haih zaangc duqv zuqc, ninh mv haih buoqc zaangc taux wuov dauh Ziouv. Weic naaiv mbuo zuqc tov Singx Lingh oc, bun mbuo nyei m'zing haih nqoi daaih, bun mbuo buatc taux Tin-Hungh, bun mbuo haih zien-zien nyei buoqc zaangc ninh. Yiem naaiv nor buoqc zaangc Tin-Hungh naaic mv zeiz, mv haih, naaiv Janx nyei waac gorngv mv dingh liouh nyei buoqc zaangc. Buoqc zaangc Tin-Hungh naaic mv zeiz dongh ih hnoi hnangv. Se gorngv oc, ih hnoi naaiv benx meih nyei buoqc zaangc nyei hnangv. Mbuo longc yietc norm ziangh hoc, longc yietc dipv ziangh hoc daaih buoqc zaangc hnangv. Mv baac wuov deix juqv hnoi yiem wuov biauv wuov deix ziangh hoc naaic meih mv buoqc zaangc, meih mv zanc-zanc buoqc zaangc nor, naaiv naaic mv haih, meih mv haih buoqc zaangc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo nyei hnyouv naaic mbuo mv haih liemh zeih gauh buoqc zaangc norm ziangh hoc. Buoqc zaangc Tin-Hungh naaic oix zuqc mv dingh liouh nyei buoqc zaangc, weic zuqc yiem Laauc Yaangh Sou 4 zaang 8 yiemc, yiem Laauc Yaangh Sou 4 zaang 11 yiemc oc, mbuo buatc biei dauh nangh daaih nangh nyei ga'naaiv oc, ninh mbuo mv dingh liouh nyei buoqc zaangc Tin-Hungh. Yiem Laauc Yaangh Sou 4 zaang 11 yiemc mbuo buatc 24 laanh mienh gox mienh mv dingh liouh nyei buoqc zaangc Tin-Hungh yiem Yesu nza'hmien. Maaih eix leiz gorngv mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh naaic, buoqc zaangc Ziouv naaic oix zuqc ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Mv gunv gorngv mbuo buonv-deic maengc, se gorngv mbuo buonv-deic maengc mbuo mv buoqc zaangc naaic, mbuo mv haih gapv zunv daaih yiem naaiv buoqc zaangc aqv. Naaiv oix zuqc yiem mbuo nyei buonv-deic maengc oix zuqc norm-norm ziangh hoc zanc-zanc. Naaiv maaih eix leiz gorngv mbuo zanc-zanc baaux nzung oc. Buoqc zaangc Tin-Hungh naaic, mbuo ei jienv Ging-Sou yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo daux gaux naaic mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo doqc Ging-Sou naaic mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo mbuox mienh taux kuv fienx naaic mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Buoqc zaangc Tin-Hungh naaic haaix nyungc dongh mbuo zoux nyei, haaix nyungc bun mbuo zoux nyei oc, bun Tin-Hungh oc. Mbuo taux naaiv gorngv haaix nyungc dongh mbuo zoux nyei, bun Tin-Hungh dongh puix duqv, bun cing gorngv Tin-Hungh puix duqv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo mangc taux Ging-Sou naaic biux mengh oc, Tin-Hungh naaic ninh oix mbuo buoqc zaangc. Mbuo mv daan hnangv oc, mbuo jiex daaih mbuo dorh Tin-Hungh waac yungz mbuo nyei lingh wuonh buoqc zaangc. Mbuo daux gaux caux Tin-Hungh benx buoqc zaangc. Ih hnoi mbuo buoqc zaangc mv daan gorngv yiem baaux nyei nzung, yiem muangx nyei doz, yiem daux gaux nyei jauv. Se gorngv mbuo zieqv duqv Ziouv Tin-Hungh oc, se Tin-Hungh nor, nyungc-nyungc mbuo zoux nyei benx buoqc zaangc. Corc mbuo doqc Ging-Sou nor, 1 Ko^lin^to Sou 10 zaang 33 yiemc gorngv, maiv gunv meih nyanc fai meih hopv, nyungc-nyungc meih zoux nyei, oix zuqc bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Liuz ninh gorngv yiem Ko^lo^si Sou ninh gorngv, mv gunv meih zoux haaix nyungc gong, meih zuqc zoux nyungc-nyungc gong weic bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Meih nyei Ziouv naaic se mv zeiz baamh mienh nyei gong-ziouv, mv baac weic zuqc meih zoux weic Tin-Hungh. So naaiv yiem mbuo nyei maengc naaiv nyungc-nyungc mbuo zoux nyei oc, se gorngv mbuo zoux nyei weic Tin-Hungh puix duqv, weic bun mienh haih buatc taux Tin-Hungh nyei njang-laangc, aengx deix Tin-Hungh njang-laangc bun taux mienh. Naaiv mbuo zoux naaiv benx buoqc zaangc nyei jauv. Naaiv hnangv nor nyei. Liuz nor, da'nyeic nyungc mbuo mangc taux mbuo hnangv haaix nor buoqc zaangc hnangv nor. Mbuo hoqc taux buoqc zaangc nyei eix leiz oc, nyungc-nyungc mbuo zoux nyei yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo zoux nyei bun cing gorngv Tin-Hungh puix duqv, mbuo nyei mouz deix gorngv Tin-Hungh puix duqv, ninh zic duqv, mbuo zoux nyei weic aengx bun mienh haih buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc, buatc Tin-Hungh se gauh nqaengc. Hnangv nor nor mbuo hnangv nor buoqc zaangc oc. Yiem Singx Nzung Sou 96 zaang 1 yiemc taux 2 yiemc ninh hnangv nor gorngv, oix zuqc baaux diuh siang-nzung bun Ziouv. Lungh ndiev oix zuqc baaux nzung bun Ziouv, baaux nzung bun Ziouv, baaux ceng ninh nyei mengh, hnoi-hnoi zunh yangh ninh nyei en. Naaiv Singx Nzung Sou 96 zaang 1 yiemc taux 2 yiemc. Singx Nzung Sou 100 zaang 1 yiemc taux 2 yiemc ninh hnangv nor gorngv, lungh ndiev nyei zuangx mienh aah! Oix zuqc njien-youh nyei heuc jienv ceng Ziouv. Oix zuqc a'hneiv nyei fu-sux Ziouv. Oix zuqc baaux jienv nzung daaih yiem ninh nyei nza'hmien. Naaiv mbuo buatc taux hnangv haaix nor buoqc zaangc ninh gorngv jienv mengh mbuox mbuo, oix zuqc baaux siang-nzung bun Ziouv. Mbuo baaux nzung naaic mbuo bun haaix dauh? Yiem naaiv naaic, se gorngv mbuo baaux nzung bun Tin-Hungh nor, mv gunv mbuo baaux zuqc deix fai dorngc deix, mbuo longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo nyei qaqv, longc nzengc mbuo nyei banh zeic mbuo baaux aqv. Weic zuqc mbuo mv zeiz baaux daaih bun mienh muangx. Meih baaux nyei nzung naaic meih baaux bun Tin-Hungh. Yie mbuo dorh nzung naaiv, yie mbuo horpc zuqc baaux yie mbuo nzung bun Tin-Hungh. Yie mbuo dorh mbuo, mbuo gan jienv baaux hnangv. Yiem mbuo ganh maengc mbuo zueiz jienv ndiev, sortv jienv ndiev naaic, mbuo zuqc baaux nyei nzung naaic, mbuo gorngv mbuo baaux naaic, mbuo baaux nyei nzung benx fongc horc bun Tin-Hungh. Naaic hnangv nor, mv zeiz baaux nzung daaih naaiv zoux benx leiz hnangv. Mv baac mbuo baaux nzung naaic, mbuo baaux daaih bun Tin-Hungh. Ninh gorngv lungh ndiev mienh naaic oix zuqc baaux nzung bun Ziouv. Mv zeiz mbuo ganh hnangv lungh ndiev mienh sienx Ziouv mienh zuqc baaux nzung bun Ziouv. Baaux nzung bun Ziouv weic zuqc hnyouv mbuo ceng ninh nyei mengh, mbuo hnoi-hnoi zunh yangh ninh njoux en, mbuo mv daan gorngv ceng taux Tin-Hungh zoux nyei gong, jiex daaih Yesu zoux nyei gong, mv baac ih zanc Yesu zoux gong yiem mbuo nyei maengc, mbuo hnangv nor baaux mbuox mienh hiuv duqv taux Tin-Hungh. Gorngv zingh ginx yiem nzung cuotv daaih. Ninh gorngv lungh ndiev zuangx mienh aah, oix zuqc njien-youh. Hnangv nor mbuo daaih naaiv baaux nzung naaic, mbuo zuqc hnangv nor daaih oc, mbuo zuqc njien-youh nyei heuc jienv ceng. Maaih leiz gorngv mbuo zuqc orn-lorqc njien-youh nyei baaux. Mbuo baaux nzung naaic, yiem mbuo maengc mv zeiz zanc-zanc maaih njien-youh jauv oc. Mbuo maaih ziex nyungc koic mbuo, ziex nyungc nyauv mbuo, ziex nyungc zorqv mbuo, mv baac mbuo baaux nyei nzung naaic, mbuo zuqc njien-youh a'hneiv nyei baaux weic Tin-Hungh. Oix zuqc njien-youh nyei baaux weic ceng Tin-Hungh. Oix zuqc a'hneiv nyei fu-sux. Naaiv mbuo jangx jienv oc, mv maaih taux gorngv zoux leiz jauv. Mbuo daaih naaiv buoqc zaangc, mbuo daaih naaiv fu-sux naaiv oc, mbuo daaih naaiv buoqc zaangc naaiv, mbuo zuqc a'hneiv nyei daaih, oix zuqc baaux jienv nzung daaih yiem ninh nza'hmien oc. Hnangv naaic maaih leiz gorngv ndorm mbuo jiez sin daaih mbuo nzaaux hmien oc, mbuo zungv baaux jienv deix Tin-Hungh nyei nzung aqv. Ih hnoi duqv buoqc zaangc nor mbuo nzamc jienv nzung aqv. Mbuo taux naaiv daaih mbuo zungv baaux nzung, a'hneiv gorngv ceng Tin-Hungh oc, mbuo hnyouv mbenc daaih ceng Tin-Hungh aqv. Ninh eix leiz naaic hnangv nor nyei. Yiem naaiv Singx Nzung Sou naaic, Yesu gorngv oc, mv daan gorngv hnangv haaix nor buoqc zaangc oc, mbuo zuqc baaux nzung. Mv baac Yesu ninh ganh gorngv, zien-zien buoqc zaangc Tin-Hungh nyei mienh oc, oix zuqc longc hnyouv caux longc zien leiz zaangc. Naaiv Yo^han Sou 4 zaang 24 ninh gorngv, mienh nyei Ging-Sou ninh gorngv daaih ninh gorngv oix zuqc longc Singx Lingh nor, oix zuqc longc Singx Lingh caux zien leiz nor. Mbuo mienh nyei waac hnangv nor gorngv, mv baac zien nor oix zuqc longc hnyouv. Mbuo hnangv haaix nor haih longc Singx Lingh buoqc zaangc Tin-Hungh oc? Singx Lingh naaic Tin-Hungh. Mbuo mv haih longc Tin-Hungh zaangc Tin-Hungh oc. Naaic mbuo mienh nyei waac gorngv daaih nor, mv njiec ndongh yaac mv bieqc bouc, weic zuqc naaic Janx nyei waac benx spirit naaic, small s oc, naaic maaih eix leiz gorngv naaic hnyouv oc, mv zeiz Singx Lingh. Domh capital S naaic benx Singx Lingh. Mbuo mv haih longc Tin-Hungh zaangc Tin-Hungh oc. Liuz mbuo zuqc longc mbuo nyei hnyouv zaangc Tin-Hungh. Eix leiz naaic hnangv nor. Naaiv mbuo buatc taux naaiv Yesu gorngv zien-zien zaangc Tin-Hungh nyei mienh oc, oix zuqc longc hnyouv zaangc yaac longc zien leiz zaangc. Ndaangc mbuo haih buoqc zaangc Tin-Hungh yiem hnyouv oc, mbuo zuqc maaih Singx Lingh gunv hnyouv nyei mienh. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor. Yesu gorngv eix leiz naaic, mbuo zuqc longc hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh nyei mienh. Ndaangc mbuo haih buoqc zaangc naaic, mbuo zuqc maaih Singx Lingh gunv hnyouv. Yo^han Sou 14 zaang 17 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Yesu gorngv, naaiv dauh Singx Lingh dongh bun mienh hiuv duqv zien leiz wuov dauh, baamh mienh maiv hiuv duqv, baamh mienh maiv haih zipv ninh, weic zuqc baamh mienh mangc maiv buatc ninh, yaac maiv hiuv duqv ninh. Mv baac meih mbuo hiuv duqv ninh, weic zuqc ninh caux meih mbuo yiem, yaac yiem meih mbuo nyei hnyouv. Jangx duqv haah? Corc mbuo mv maaih yiemc Ging-Sou tengx mbuo porv nor, mbuo mv bieqc hnyouv dorh jangx wuov yiemc yie doqc ndaangc wuov. Yesu gorngv, se gorngv mbuo haaix dauh buoqc zaangc Tin-Hungh, oix zuqc longc zien, longc hnyouv yaac longc zien leiz nor. Mbuo mienh waac gorngv longc Singx Lingh yaac longc zien leiz nor. Mv baac se gorngv mbuo mv maaih dorh Yo^han Sou 14 zaang 7 yiemc tengx mbuo porv nor, ninh gorngv, se gorngv mbuo sienx Yesu mienh maaih Singx Lingh yiem hnyouv, mbuo se daaih haih longc hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh. Naaiv naaic hnangv nor nyei, ninh gorngv weic zuqc mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh oc, mv maaih Singx Lingh yiem hnyouv, mv baac maaih sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo Tin-Hungh oc, Singx Lingh caux mbuo yiem hnyouv mi'aqv. Mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh se longc hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh. Naaiv naaic eix leiz naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux. Baulo ninh gorngv yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang 3 yiemc gorngv, weic naaiv yie oix meih mbuo hiuv duqv maaih Singx Lingh dorh nyei mienh, ninh gorngv, maaih Singx Lingh dorh nyei mienh maiv haih gorngv bun Yesu zuqc zioux aqv. Fih hnangv nyei, cuotv liuz Singx Lingh dorh mienh maiv maaih haaix dauh haih gorngv Yesu zoux Ziouv. Naaiv naaic Da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang 3 yiemc gorngv, zien sienx Yesu nyei mienh aeqv, mv haih zioux Tin-Hungh. Mv haih gorngv bun Yesu zuqc zioux, mv haih hnangv nor daanh Tin-Hungh, mv haih hnangv nor gorngv Tin-Hungh. Zien sienx Tin-Hungh mienh mv haih hnangv nor gorngv oc. Zien, fih hnangv nyei oc, mv sienx Tin-Hungh nyei mienh yaac mv haih gorngv Yesu zoux Ziouv. Ninh mbuo nzuih haih gorngv nyei lorqc. Ninh mbuo haih gorngv Yesu zoux Ziouv nyei, maaih mienh haih ndaam gorngv Yesu zoux Ziouv hnangv nor gorngv nyei, da'hnangv mbuo baaux nzung nor. Mv baac mbuo mv haih zien-zien nyei heuc Yesu zoux Ziouv, cuotv liuz Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, cuotv liuz mbuo maaih Singx Lingh yiem hnyouv zoux gong. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic mengh nyei naaiv bun mbuo mangc taux zien buoqc zaangc naaic oix zuqc longc hnyouv, dongh Singx Lingh yiem jienv hnyouv nyei hnyouv oc. Hnangv Yo^han Sou 14 zaang 17 yiemc nor, maaih naaiv nyungc hnyouv daaih dongh maaih siang-hnyouv dongh Tin-Hungh bun nyei oc, longc naaiv nyungc hnyouv dongh buangv nzengc hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv daan hnangv, longc hnyouv zaangc Tin-Hungh nyei mienh naaic se buoqc zaangc yiem gu'nyuoz cuotv ga'nyiec. Mbuo hiuv duqv buoqc zaangc yiem gu'nyuoz cuotv ga'nyiec caux yiem ga'nyiec gorngv cuotv nyei naaic mv fih hnangv. Maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv buoqc zaangc, maaih hnyouv zieqv duqv Ziouv, maaih hnyouv hnamv Ziouv, maaih hnyouv ei Ziouv naaic, buoqc zaangc naaic mv zeiz leiz oc. Hnangv jiex yiem maengc gorngv nor, zoux leiz mienh hnangv nor. Hnangv nyungc zeiv oc, se gorngv maaih dauh mienh oc, maaih dauh mienh hnangv jiex yiem maengc gorngv nor, maaih dauh mienh oc, corc mbuo i hmuangv, maaih dauh mienh maaiz biangh oc, ninh zoux nqox mienh maaiz biangh bun ninh auv hnangv taux dongh hnamv nyei hnoi oc. Liuz ninh auv gorngv, Ov, laengz zingh meih maaiz biangh bun yie taux hnamv nyei hnoi. Ninh nqox gorngv, Ov, mv benx hnyouv lorqc. Naaic daaih nyei gong oc, haaix dauh nyei mienh nyei nqox oix zuqc maaiz nyei, mv maaiz nor mv jiex eix. Oix zuqc maaiz bun meih nyei. Naaic daaih nyei zoux nqox nyei gong se daaih maaiz biangh bun meih, weic zuqc mbuo nyei deic-bung maaiz. Meih zoux auv mienh hnangv nor, mv oix longc norm biangh aqv oc. Mv longc deix biangh aqv, meih zoux benx leiz hnangv. Meih mv zeiz gorngv maaih hnyouv oix bun. Mv baac se gorngv meih nqox bun biangh meih, meih gorngv, Ov, laengz zingh meih bun biangh yie. Liuz meih nqox gorngv, Ov, mv benx hnyouv lorqc. Yie hnamv haic meih, yie mv maaih haaix nor zoux. Mv baac yie bun biangh meih. Mv deix biangh naaiv maaih eix leiz hnangv nor oc. Biangh naaiv gengh ndaang, biangh naaiv gengh nzueic nyei. Mv baac biangh naaiv mv haih yietc liuz yiem, mv baac biangh naaiv ndongc naaiv nzueic, mv baac maaih njimv nyei. Mbuo nyei i hmuangv nor maaih njimv nyei, maaih coc mbuo baqv jaax nyei, njimv haih baqv zuqc nyei. Mv baac meih mv nanv zuqc njimv, meih mv duqv biangh nanv longx oc. Meih nqox hnangv nor gorngv meih porv deix nor, meih gengh a'hneiv gorx. Ov, ninh zoux naaic weic zuqc ninh hnamv haic yie, ninh se daaih zoux bun mv deix biangh yie. Hnangv nor meih nqox bun biangh meih daaih nor, meih siou jienv nqaai nzengc oc, zueiz nzengc, mv baac meih liouh jienv, weic zuqc mv deix biangh naaiv maaih jaax-zinh haic bun meih. Naaiv naaic hnangv nor fih hnangv nyei oc, dorh daaih beiv taux mbuo buoqc zaangc hnangv nor, buoqc zaangc caux leiz naaic hnangv a'jang gorngv taux biangh nor. Mbuo bun aeqv, weic zuqc mienh oix zuqc zoux. Yie mbuo mingh buoqc zaangc naaic, yie mbuo mingh zoux leiz-baaix loh. Mv mingh nor mienh gorngv yie mbuo mv mingh, zoux hnyouv yie mbuo mv mingh. Mingh oix zuqc mingh zoux deix leiz, mingh zoux liuz yietc dimv nyei ziangh hoc, mingh zoux yietc norm ziangh hoc liuz nor, wuov deix maengc naaic yie mbuo hnangv nor zoux baac yie mbuo mv buoqc zaangc Tin-Hungh baac yie mbuo zoux yietc dimv liuz nor, yie mbuo zoux liuz leiz naaic daaih gaux yie mbuo gong mi'aqv. Naaic yie mbuo zuqc hnangv nor zoux, mbuo hnangv nor mbuox Tin-Hungh mangc gaax oc. Da'hnangv wuov dauh nqox mbuox ninh auv nor, yie mv oix zoux lorqc, mv baac lungh ndiev mienh zoux oc, lungh ndiev mienh maaiz biangh, yie oix zuqc maaiz. Lungh ndiev mienh mingh zoux leiz, yie oix zuqc leiz. Yie mbuo nyei laangz mienh mingh zoux leiz, yie oix zuqc mingh zoux leiz. Mbuo hnangv nor gorngv mangc gaax oc. Fai mbuo haih gorngv, Ov, yie mbuo hnoi-hnoi daaih buoqc zaangc Tin-Hungh naaic, yie wuov biauv yie ganh naaic buoqc zaangc Tin-Hungh mi'aqv. Yie wuov biauv yie hnamv taux Tin-Hungh, yie ei jienv Tin-Hungh waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Yie buoqc zaangc weic zuqc yie hnamv haic Tin-Hungh. Yie zieqv duqv Tin-Hungh zeix yie daaih, zieqv duqv Tin-Hungh zuoqc yie nzuonx daaih. Yie zieqv duqv wuov diepv diepv qiex yie maaih naaic Tin-Hungh bun daaih. Yie gengh a'hneiv haic ninh. Yie hiuv duqv gorngv nqa'haav hingv ninh liuc leiz ziangx dorngx bun yie caux ninh yiem wuov, yiem liuz yie wuov. Yie gengh a'hneiv haic ninh, yie buoqc zaangc ninh weic zuqc ninh puix duqv yie ceng, puix duqv taaih, puix duqv yie mbuo buoqc zaangc. Yie zoux nyei naaic hnamv jienv gorngv oix bun mienh zieqv duqv deix Tin-Hungh nyei njang-laangc. Naaic buoqc zaangc naaic hnangv nor, se maaih hnangv nor gorngv mbuox Tin-Hungh, ndorm meih daaih naaic hnangv nor gorngv, Ziouv aac, yie daaih naaiv weic zuqc yie hnamv haic meih, yie oix haiz meih nyei waac. Yie oix hoqc meih nyei waac, oix ei meih nyei waac. Yie oix longc yie nyei nzuih ceng meih, weic zuqc yie maaih qiex, yie nyei qiex zoqc jienv njiec, yie nyei qiex naaic daic jienv mingh aqv. Yie longc yie maaih nyei qiex ceng meih. Meih hnangv nor buoqc zaangc caux zoux leiz mv fih hnangv. Zien-zien buoqc zaangc naaic, mv zeiz beih zaangc zoux cuotv nyei, mv zeiz nzuih cuotv nyei oc, mv baac yiem hnyouv cuotv nyei. Janx nyei waac hnangv jiex gorngv, yie gorngv nor, worship is not our duty, but it's inward delight. You know, it's not our duty that mbuo zuqc daaih naaiv zoux naaic weic zuqc zoux hnangv nyei. Yie mbuo daaih mingh zoux leiz-baaix zuqc mingh zoux. Mv zeiz oc. Mv baac daaih buoqc zaangc naaic, yie mbuo gengh maaih hnyouv gorx mangc mv duqv taux ih hnoi oc. Mangc mv duqv taux ih hnoi oix haiz Ziouv nyei doz, oix baaux nzung ceng Tin-Hungh. Yiem biauv yie ganh zungv muangx doz, yie ganh zungv baaux nzung ceng Tin-Hungh, yie ganh zungv daux gaux, yie ganh zungv doqc Ging-Sou, yie ganh zungv caux Tin-Hungh jiu tong. Mv baac ih hnoi naaic duqv gapv zunv sienx Yesu nyei mienh daaih juangc jienv naaic gengh a'hneiv gorx, duqv buatc mbuo nyei doic, duqv buatc mbuo jiu-baang doic gapv zunv daaih a'hneiv gorx. Se gorngv ih hnoi dorh da'yietv jiex nzunc meih koi Ging-Sou daaih doqc, da'yietv jiex nzunc meih baaux nzung ceng Tin-Hungh, da'yietv jiex nzunc meih daux gaux, da'yietv jiex nzunc meih muangx doz yiem i norm ziangh hoc yiem mv dimv oc, naaic bun cing meih nyei maengc naaic mv zeiz buoqc zaangc nyei maengc, benx leiz nyei maengc hnangv. Mv baac gengh buoqc zaangc naaic oix zuqc yiem hnyouv yaac ei zien leiz. Longc zien, longc hnyouv, yie gorngv mbuox mbuo mi'aqv, longc hnyouv naaic maaih Singx Lingh zoux gong yiem hnyouv nyei. Dongh mbuo zuqc sienx Tin-Hungh nyei mienh cingx daaih haih longc hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh oc. Singx Lingh zoux Ziouv gunv jienv mbuo hnyouv nyei mienh. Mv baac longc zien leiz buoqc zaangc se buoqc zaangc ei Ging-Sou. Buoqc zaangc ei Ging-Sou oc, mbuo buoqc zaangc ei Ging-Sou naaic, mbuo buoqc zaangc hnangv nor. Ging-Sou, mbuo da'yietv oc, mbuo zuqc buoqc zaangc Ging-Sou gorngv dauh Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc oc, mv daaih hnangv oc, mbuo oix zuqc zoux nyei nyungc-nyungc oc, oix zuqc doix-diuc Ging-Sou. Wuov dauh Tin-Hungh oc, mbuo zuqc zaangc dongh yiem naaiv Ging-Sou dauh Tin-Hungh, mbuo zuqc ei dauh, mbuo haiz mienh gorngv oc, o, mingh haaix dauh zaangc wuov dauh Tin-Hungh lorqc. Tin-Hungh dongh zeix lungh nyungc, zeix lungh zeix ndau dauh Tin-Hungh naaic daaih dongh wuov dauh oc. Mv baac mbuo buatc mienh buoqc zaangc maiv fih hnangv. Sorng mbuo mangc taux jiu-baang oc, siec norm jiu-baang yiem Laauc Yaangh Sou maaih siec nyungc buoqc zaangc, maaih biaa norm naaic mv benx jiu-baang mienh, maaih i norm dorh Tin-Hungh a'hneiv jiu-baang hnangv. Mbuo nzuonx mingh doqc maah, da'nyeic zaang da'faam zaang mbuo buatc duqv cing gormx fungc aqv. So naaic mv fih hnangv, buoqc zaangc mienh mv fih hnangv. Naaiv jienv gorngv mbuo, naaiv gengh jienv gorngv mbuo, mbuo zuqc mv daan gorngv buoqc zaangc ei zien leiz naaic, mv daan gorngv zuqc hiuv duqv buoqc zaangc dauh Tin-Hungh. Corc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic, mbuo gengh mv haih buoqc zaangc Tin-Hungh oc. Mv hiuv duqv ninh juoqc setv, mv hiuv duqv ninh eix leiz, mv hiuv duqv ninh fiem-fingx, mbuo mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh a'hneiv haaix nyungc. Naaic mbuo hnangv naaiv zoux bun ninh a'hneiv. Se daaih nor mbuo zoux domh mienh mienh oc, haaix nyungc mbuo a'hneiv mbuo mv gorngv mbuox mbuo fu'jueiv naaic, ninh mbuo hnangv naaiv hiuv duqv gorngv zoux bun mbuo a'hneiv. Ninh mbuo zoux dorngc mbuo gorngv hnangv, haaix nyungc heuc ninh mbuo zoux zuqc mbuo mv gorngv nor, zoux zuqc nyei mbuo mv ceng nor, ninh mbuo hnangv hiuv duqv gorngv ninh mbuo zoux zuqc nyei jauv. Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou naaic mengh gorngv mbuox mbuo, haaix nyungc zoux dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei, haaix nyungc zoux Tin-Hungh a'hneiv nyei, haaix nyungc zoux dongh horpc Tin-Hungh nyei, haaix nyungc zoux dongh dorngc Tin-Hungh nyei, haaix nyungc zoux dongh Tin-Hungh ceix fuqv nyei, haaix nyungc zoux dongh Tin-Hungh zioux nyei. Ging-Sou naaic mengh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo mv zuqc cai oc. Naaiv mengh gorngv mbuox mbuo hnangv nyei, mbuo zuqc hiuv duqv mbuo cingx daaih cingx haih buoqc zaangc. Weic naaiv mbuo gorngv mbuo zuqc hiuv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh cingx daaih haih ei Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc oc. Yiem Laauc Yaangh Sou da'feix zaang da'juov yiemc mingh taux 11 yiemc oc, bun mbuo buatc fangx nqaengc jiex, nqaengc jiex gorngv buoqc zaangc nyei eix leiz yiem wuov tin-dorngh oc. Nqaengc jiex buoqc zaangc yiem zien leiz. Ninh mbuo buoqc zaangc nor gorngv, Yie mbuo nyei Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh aah! Meih puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih, puix duqv zipv lingc, weic zuqc meih zeix maanc muotc daaih, maanc muotc ei meih nyei eix duqv zeix cuotv daaih yaac duqv ziangh jienv. Ninh mbuo gorngv eix leiz naaic, yie mbuo duqv ziangh jienv weic meih zeix yie mbuo daaih. Meih sustain, meih bun yie mbuo maaih qiex tauv maaih maengc ziangh. Yie mbuo taaih meih naaic weic zuqc meih puix duqv zipv lingc, weic zuqc hnyouv meih zeix yie mbuo daaih, meih puix duqv. Meih zuoqc yie mbuo nzuonx daaih, meih puix duqv. Meih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic yie mbuo, meih puix duqv. Meih nziaamv nzaaux yie mbuo, meih puix duqv. Naaiv naaic hnangv nor, yie mbuo ceng meih puix duqv, meih puix duqv taaih, puix duqv zipv lingc oc, weic zuqc hnyouv yietc zungv yiem meih jiez gorn daaih, yie mbuo haih maaih maengc, haih maaih nyungc-nyungc naaic yiem ninh jiez gorn daaih. Weic naaiv ninh puix duqv, weic zuqc meih zeix maanc muotc cuotv daaih, maanc muotc ei meih nyei eix cuotv daaih. Naaiv mbuo buatc yiem Singx Nzung Sou 96 zaang naaic, mbuo buatc buoqc zaangc nyei gong naaic hnangv nor, buoqc zaangc nyei mienh naaic mbuo mv daan gorngv buoqc zaangc naaic, mbuo zuqc longc zingh ginx oc. Mbuo zuqc zingx nyei longc zingh ginx gorngv buoqc zaangc taux Tin-Hungh zoux nyei gong. Zingh ginx naaic Tin-Hungh hnangv nor zoux yiem yie nyei maengc. Mv lauh taux ziangh hoc mbuo taux mbuo maaih qangx haih gorngv zingh ginx oc. Ih hnyangx Tin-Hungh hnangv nor zoux gong yiem yie nyei maengc. Zingh ginx naaic hnangv nor, buoqc zaangc naaic mbuo yaac maaih qangx fongc horc. Fongc horc naaic mv zeiz zinh hnangv oc. Mbuo haih fongc horc mbuo nyei ziangh maengc bun Tin-Hungh, fongc horc mbuo nyei zingh ginx mbuo hnangv nor ziangh weic Tin-Hungh, fongc horc mbuo nyei ziangh hoc bun Tin-Hungh, fongc horc mbuo maaih nyei zingh nyeic oc. Tin-Hungh bun daaih maaih mienh haih maaih zingh nyeic baaux nzung, maaih mienh haih zingh nyeic haih zoux ziex nyungc. Mv baac yie sienx gorngv mouz laanh mienh maaih zingh nyeic haih puotv wuov deix biouv nyei. Yie mangc jienv mangc gaax, zuov taux haaix hnoi oc, mangc gaax mbuo jiu-baang mienh mv huaang nzuonx tengx puotv. Mangc gaax haaix dauh gaanv camv gorx naaiv cuotv mingh tengx puotv dangh. Maaih deix mienh naaiv hoqc nzung, ninh mbuo nyei auv fai ninh mbuo nqox fai naaiv hoqc nzung, mbuo mv hoqc nzung deix mbuo haih tengx mingh puotv zunv. Mbuo mangc gaax oc, gu'nyuoz mbiorngz buangv nzengc mbuo nyei gingx naaiv ga'hlen oc. Mangc gaax haaix hnoi mbuo yiem naaiv oc, mv zuqc mienh gorngv mbuo haih tengx sortv. Maaih mienh haih sortv waan deix. Naaiv yie gorngv naaiv oc, buoqc zaangc Tin-Hungh naaic maaih ziex nyungc zoux. Zoux weic Tin-Hungh naaic maaih ziex nyungc zoux yiem mbuo nyei maengc naaic. Ninh gorngv mbuo zuqc buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo haih maaih longc mbuo nyei zingh nyeic, zingh ginx, ziangh hoc fu-sux Tin-Hungh, buoqc zaangc Tin-Hungh. Naaiv mbuo maaih ziangh hoc mbuo hoqc nzung oc, maaih ziangh hoc mbuo buatc ga'naaiv qiemx zuqc zoux naaic mbuo zoux. Naaiv yaac benx buoqc zaangc nyei. Se gorngv mbuo zoux daaih weic bun Tin-Hungh mbuo duqv njang-laangc, bun mienh buatc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo daaih naaiv da'yietv jiex nzunc oc, mbuo buatc oc, bieqc daaih mbuo buatc oc, dorngx la'hopv naaic mbuo hnangv nor zoux. Mbuo gorngv, Norm dorngx naaic la'hopv haic. Mv baac mbuo buatc gingx yaac nzengc, bieqc gaengh yaac nzengc, mv maaih ndiangx-biouv oc. M'deix ndiangx-biouv naaic se gorngv meih haih yangh zaux nyei mienh oc, zungv haih caaiv zuqc ndorpc nyei. Se gorngv meih aqc duqv yangh nyei mienh nor, gauh fatv haih caaiv zuqc ndorpc. Gorngv, Ov, hnangv naaiv yie zuqc daaih nziouv deix tengx ninh mbuo puotv. Liuz bun mienh daaih buoqc zaangc mv haih caaiv zuqc ndorpc. Mbuo hnamv gaax maaih dauh mienh daaih naaiv oc, daaih buoqc zaangc caaiv zuqc piatv ndorpc m'deix biouv nor hnangv nor. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei maengc nor, mbuo haih fongc horc ziex nyungc. Mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei ziangh maengc, mbuo zingh ginx, mbuo zingh nyeic, nanv jienv buoz puotv ndau naaic, haaix dauh haih fongc horc naaic bun Tin-Hungh, naaic benx buoqc zaangc oc. Se gorngv mbuo zoux weic Tin-Hungh nor, mbuo puotv ndiangx-biouv, mbuo yaac benx buoqc zaangc. Mbuo sortv gingx, mbuo yaac benx buoqc zaangc. Mbuo dorh nzung, mbuo yaac benx buoqc zaangc. Mbuo douc Tin-Hungh doz, mbuo yaac benx buoqc zaangc. Mbuo ziux ga'naaiv yaac benx buoqc zaangc. Nyungc-nyungc mbuo zueiz jienv naaiv muangx doz yaac benx buoqc zaangc. Longc mbuo nzuih ceng Tin-Hungh yaac benx buoqc zaangc. Se gorngv mbuo zoux weic Tin-Hungh, naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc taux buoqc zaangc naaiv mv daan hnangv, yie gorngv buoqc zaangc oix zuqc fongc horc oc. Fongc horc dorh jienv saauv deix naaic. Mv baac jangx mbuo maaih deix mbuo fongc horc zinh. Fongc horc nyei ziangh oc, mbuo buoqc zaangc ziangh hoc naaic, mbuo mv daan gorngv mbuo zuqc fongc horc mbuo nyei ziangh hoc oc, mbuo zuqc horc mbuo nyei qiex bun Tin-Hungh. Mbuo longc mbuo nyei qiex ceng Tin-Hungh, longc mbuo qiex baaux duqv. Ging-Sou gorngv mbuo nyei qiex naaic hnangv ndaang nyei bun taux Tin-Hungh. Mbuo gox jienv mingh yie hiuv duqv nyei oc, mbuo nyei qiex mv fih hnangv. Mv baac maaih deix mbuo maaih qiex nyei, mbuo haih gorngv duqv cuotv nzung nyei, mv baac mbuo ganh mv gorngv hnangv. Mv baac mbuo haih oix zuqc gorngv nyei oc. Mv benx muangx naaic mv zeiz Tin-Hungh gorngv oix zuqc baaux nzung kuh muangx nyei bun yie, mv zeiz. Ging-Sou gorngv oix zuqc longc hnyouv, oix zuqc a'hneiv njien-youh nyei baaux nzung. Meih baaux nzung naaic meih njien-youh nyei fai oc? Mv zeiz gorngv meih baaux duqv kuh muangx. Mbuo oix zuqc baaux bieqc nzung nyei lorqc, oix zuqc baaux maaih yietv maaih nyeic, mv baac mv zeiz gorngv mbuo oix zuqc baaux duqv kuh muangx gorngv Tin-Hungh se zipv. Mv baac mbuo gengh a'hneiv njien-youh nyei baaux ceng Tin-Hungh nyei fai? Naaiv naaic mv zeiz gorngv mbuo buoqc zaangc, naaiv naaic zien buoqc zaangc hnangv nor, mv zeiz zoux benx leiz. Zien buoqc zaangc hnangv nor, buoqc zaangc yiem baaux nyei nzung, buoqc zaangc yiem mbuo muangx nyei kuv fienx, buoqc zaangc yiem mbuo daux gaux, buoqc zaangc yiem mbuo muangx haiz liuz mbuo nzuonx mingh ei jienv doz. Ih hnoi mbuo haiz liuz mbuo nzuonx mbuo ei jienv zoux, naaic yaac benx buoqc zaangc. Mbuo nzuonx mingh mbuo aengx mbuox mienh taux gorngv hnangv nor buoqc zaangc yaac benx buoqc zaangc. Oix zuqc hoqc aqv, buoqc zaangc naaiv oix zuqc hoqc nyei. Da'faam nyungc oc, oix zuqc hoqc linc gan longx Tin-Hungh yiem buoqc zaangc nyei jauv. Maaih deix mienh gorngv buoqc zaangc naaic yie daaih zuov mingh taux wuov duqv mi'aqv oc. Mv zeiz. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, yiem Hipv^lu Sou da'10 zaang 25 yiemc gorngv Tin-Hungh heuc sienx Yesu mienh maiv dungx guangc guenx maiv gapv zunv buoqc zaangc. Mbuo mienh gorngv zoux leiz-baaix, maiv dungx guangc guenx maiv gapv zunv zoux leiz-baaix. Hnangv maaih mienh guangc guenx maiv gapv zunv zoux leiz-baaix nor, mbuo mienh nyei waac faan daaih hnangv nor gorngv. Mv baac Janx nyei waac gorngv heuc mbuo mv dungx guangc guenx maiv gapv zunv buoqc zaangc Tin-Hungh, hnangv maaih deix guangc guenx mv gapv zunv buoqc zaangc Tin-Hungh nor. Maaih eix leiz oc, heuc mbuo mv dungx guangc guenx mv gapv zunv naaic, maaih eix leiz gorngv mbuo gapv zunv nyei ziangh hoc naaic mbuo hoqc buoqc zaangc. Hnangv nor maaih eix leiz gorngv mbuo oix zuqc hoqc gan longx Tin-Hungh, oix zuqc hoqc buoqc zaangc Tin-Hungh, oix zuqc hoqc zoux guenx gapv zunv buoqc zaangc Tin-Hungh. Yie gorngv mbuox mbuo, se gorngv nzung naaiv, jang mbuo baaux diuh nzung oc, mbuo baaux lauh gorx mv haih. Yie mbuo hoqc ziex laaic lauh mv haih. Se gorngv yie mbuo hoqc ziex laaic lauh mv haih, mbuo taux naaiv daaih da'yietv ziex nzunc hoqc naaic, mbuo hoqc yietc hnyangx mv baac mbuo mv haih haih. Naaic hnangv nor nyei, weic zuqc yie mbuo ganh zungv hoqc aqv maaih yietc hnyangx nyei. Aqc gorngv bun yie mbuo, yie mbuo hoqc mv haih oc. Se gorngv hnangv nor nor, mbuo taux naaiv mbuo haiz yietc nzunc aqv, mbuo mv haih ziangx. Mbuo mv haih nzung oc, mbuo daaih mv haih baaux. Mv haih baaux nzung, mbuo hnangv naaiv baaux siang-nzung buoqc zaangc Tin-Hungh. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux, mbuo mv zeiz gorngv mbuo daaih taux zueiz jienv Ging-Sou ninh gorngv buoqc zaangc naaic mbuo zuqc baaux siang-nzung bun Tin-Hungh, baaux diuh nzung bun Tin-Hungh. Ging-Sou yiem da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang 12 yiemc gorngv, dorh jiu-baang daaih oc, beiv taux yietc norm sin, ninh gorngv, yietc norm sin oix zuqc juangc jienv zoux gong bun sin haih wangc siangx. Nyungc-nyungc oix zuqc hoqc buoqc zaangc yiem, naaiv nyungc-nyungc yiem seix zaangc oix zuqc hoqc nzengc oc. Buoqc zaangc yaac zuqc hoqc. Ninh gorngv jiu-baang naaic hnangv yietc norm sin oc. Yietc norm sin naaic mbuo zuqc hoqc zoux ziex nyungc. Mbuo buoz zuqc hoqc, mbuo nyei nqorngv-famv zuqc hoqc, mbuo nyei m'zing zuqc hoqc, mbuo nyei nzuih zuqc hoqc, mbuo zaux zuqc hoqc. Maaih eix leiz gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo yaac zuqc hoqc fih hnangv nyei. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh yiem buoqc zaangc naaic mbuo zuqc hoqc. Mbuo zuqc hoqc zoux oc. Oix zuqc hoqc baaux nzung. Oix zuqc hoqc daux gaux. Yesu nyei sai-gorx gorngv njaaux yie daux gaux. Oix zuqc hoqc doqc Ging-Sou. Oix zuqc hoqc muangx Ging-Sou. Oix zuqc hoqc haiz Ging-Sou. Oix zuqc hoqc buih Ging-Sou. Oix zuqc hoqc nzamc Ging-Sou. Oix zuqc hoqc douc Ging-Sou oc. Mbuo oix hiuv duqv naaic, mbuo hoqc liuz, mbuo haiz liuz, mbuo jangx liuz, mbuo zuqc douc bun mienh muangx. Se gorngv mbuo haih douc bun mienh muangx, hiuv duqv gorngv mbuo haih jangx duqv aqv. Mbuo mv haih gorngv hoqc liuz gaux bun mbuo ganh nyei, mv zeiz. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo haiz liuz mbuo hiuv zien leiz, mbuo zuqc douc bun mienh hiuv duqv zien nyei, mv baac mbuo mv gorngv oc, mbuox mienh oc. Nor naaic maaih zuiz. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh hiuv duqv zien nyei mv baac ninh mv zoux oc, hiuv duqv zuqc nyei ninh mv zoux, wuov dauh benx zuiz. Naaic benx zuiz oc. Maaih leiz gorngv mbuo zueiz jienv ndau yietc zungv mienh camv nyei mienh oc, mbuo haiz mienh gorngv daaih ki Tin-Hungh, gorngv daaih dorngc Tin-Hungh, mbuo mv klo oc. Naaic benx zuiz. Hnangv nor nor mbuo hiuv duqv zien leiz nor, mienh gorngv daaih dorngc Tin-Hungh, mbuo zuqc gorngv. Gorngv Tin-Hungh nyei waac, Ging-Sou ninh gorngv oix zuqc gorngv Tin-Hungh waac doix-dekc hngongx nyei jauv, doix-dekc mienh gorngv hngongx nyei sic. Naaic gengh jienv nyei bun mbuo. Ging-Sou naaic, yiem Ging-Sou naaic gengh mengh gorngv mbuox mbuo, nyungc-nyungc mbuo zuqc hoqc, buoqc zaangc mbuo yaac zuqc hoqc. Naaiv gengh jienv gorngv Yesu zuqc mienv, Saadaan mienv nyei hungh hoic ninh yiem wuov mbong oc. Ninh gorngv mv deix naaiv zungv zeiz ninh nyei, mienv zungv zeiz ninh nyei ga'naaiv oc. Mienv gorngv, meih gueic njiec baaix yie naaiv, yie bun nzengc mv deix zungv meih. Mienv daaih ih zanc yaac daaih dorh naaic daaih fiangx, mv zeiz ninh nyei. Tin-Hungh zeix nyei nyungc daaih. Mv baac mienv gorngv, se gorngv mbuo gueic njiec baaix yie naaiv, yie bun nzengc mv deix meih lorqc. Hnangv nor, mienv hnangv nor seix Yesu. Liuz mv baac mbuo mangc Yesu ninh gorngv, se gorngv meih gueic njiec baaix yie naaiv, yie bun nzengc mv deix meih. Yesu ninh dau gorngv, Saadaan aah, biaux nqoi. Ninh mv dau hnangv, ninh zunc mienv biaux nqoi ndaangc. Ninh gorngv, Saadaan aah, biaux nqoi maah! Ging-Sou fiev jienv. Ninh mv zeiz gorngv oc, ninh mv zeiz gorngv yie Tin-Hungh, doz benx dauh baamh mienh, singx dorn, meih mv haih seix duqv yie lorqc. Ninh mv zeiz hnangv nor gorngv. Ninh gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv maaih eix leiz gorngv ninh oix zuqc hoqc, ninh oix zuqc jangx. Naaiv hnangv nor, Yesu doz benx baamh mienh coc naaiv hnangv nor, ninh jangx jienv ninh hnangv nor gorngv, oix zuqc baaix meih nyei Tin-Hungh, kungx oix zuqc fu-sux ninh nduqc dauh hnangv. Naaiv Janx nyei waac gorngv oix zuqc buoqc zaangc Tin-Hungh, oix zuqc kungx buoqc zaangc Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Yiem mbuo nyei maengc naaiv ninh hnangv nor gorngv oc, Yesu ninh ganh hnangv nor gorngv heuc mbuo buoqc zaangc naaic, oix zuqc buoqc zaangc nduqc dauh Tin-Hungh hnangv. Oix zuqc hoqc buoqc zaangc nduqc dauh Tin-Hungh hnangv. Yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo maaih ziex nyungc buoqc zaangc oc. Meih hiuv duqv haaix nyungc zoux zienh yiem meih maengc aqv, haaix nyungc gauh jienv jiex oc bun meih nyei maengc, haaix nyungc gauh jienv jiex Tin-Hungh, haaix nyungc gauh jienv jiex Tin-Hungh yiem meih maengc, naaic nyungc se benx meih nyei zienh. Janx nyei waac naaic hnangv nor gorngv, meih nyei idol, meih nyei idol naaic haaix nyungc gauh jienv jiex bun meih naaic, meih nyei zienh. Hnangv nor meih naaic gaax, meih nyei ziangh maengc haaix nyungc gauh jienv jiex bun meih? Meih nyei ziangh hoc haaix nyungc gauh jienv jiex bun meih? Meih nyei zingh ginx haaix nyungc gauh jienv jiex bun meih? Orqc, meih maaih nyei zingh nyeic haaix nyungc gauh jienv jiex bun meih? Meih maaih nyei zinh zoih haaix nyungc gauh jienv jiex bun meih orqc? Haaix nyungc gauh jienv jiex bun meih orqc? Haaix nyungc gauh zoux gauh jienv bun meih? Naaic nyungc benx meih nyei zienh mi'aqv orqc. Naaic nqaeqv jienv bun meih caux Tin-Hungh mi'aqv. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv jienv mbuox mbuo, baamh mienh nyei maengc naaic hnangv yie gorngv nor, mbuo haih ginv buoqc zaangc Ziouv fai mbuo haih baaix mienv nyei hungh. Mbuo haih buoqc zaangc Ziouv fai haih buoqc zaangc mienv fai zienh, Saadaan, i diuc hnangv, mv maaih ganh nyungc. Cuotv liuz mbuo zaangc Tin-Hungh, nduqc dauh Tin-Hungh liuz orqc, cuotv liuz Yesu orqc, mbuo zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv, mbuo yaac zaangc zeix, zaangc mienv nyei jauv. Mv gunv gorngv mbuo zaangc haaix nyungc baac orqc, cuotv liuz Tin-Hungh mbuo zaangc naaic, nyungc-nyungc zienh, nyungc-nyungc mienv, nyungc-nyungc orqv nyei sic, mv gunv mbuo zaangc haaix nyungc baac naaic mienv longc nyungc daaih nduov ninh mbuo hnangv. Liuz cuotv liuz mbuo zaangc nduqc dauh Tin-Hungh. Weic naaiv orqc, mbuo zaangc duqv zienh wuov dauh Tin-Hungh, nduqc dauh wuov dauh Tin-Hungh. Mv dauh Tin-Hungh naaiv mv hnangv yietc nyungc orqc. Weic zuqc haaix nyungc orqc, nyungc-nyungc zienh naaic ninh mbuo mingh lorz ninh mbuo zienh. Mbuo nyei Ziouv daaih lorz mbuo. Nyungc-nyungc mienh siev weic ninh mbuo nyei zienh. Mbuo nyei Ziouv siev maengc weic mbuo. Nyungc-nyungc mienh naaic oix ninh mbuo zienh hnamv ninh mbuo, mv baac mbuo nyei Ziouv naaic ninh hnamv gorx mbuo, siev ninh nyei maengc weic mbuo. Lungh ndiev naaiv mbuo zaangc nyei zienh mv maaih yietc nyungc zienh. Cuotv liuz Ziouv, zienh wuov dauh Ziouv hnamv ninh mbuo. Ninh mbuo yietc liuz lorz hnamv orqc, mv maaih haaix dauh gorngv ninh mbuo zienh. Mv gunv ninh mbuo zaangc mienv, zaangc haaix nyungc zienh baac, mv maaih nyungc zienh gorngv ninh mbuo hnamv ninh mbuo zaangc nyei mienh. Mv maaih nyungc zienh gorngv ninh mbuo a'hneiv zaangc ninh mbuo nyei mienh. Nyungc-nyungc kungx oix zeix, kungx oix hoic hnangv. Mv baac nduqc dauh Tin-Hungh, zienh wuov dauh Tin-Hungh, Yesu Giduc orqc, Diex, Dorn caux Singx Lingh, Tin-Hungh Diex, Dorn caux Singx Lingh, dongh hnamv mbuo wuov dauh Tin-Hungh. Baamh mienh nyei maengc naaic hnangv nor, mbuo lorz duqv buatc naaiv Tin-Hungh ken mbuo nzuonx daaih naaic, mbuo fungc oix buoqc zaangc, kungx oix fu-sux ninh. Tin-Hungh oix mbuo kungx oix zuqc fu-sux buoqc zaangc nduqc dauh Ziouv. Weic zuqc mbuo zieqv duqv orqc, mbuo jangx duqv I^saa^laa^en Mienh cuotv wuov yiem I^yipv Deic-Bung orqc, ninh mbuo maaih ziex nyungc zienh. Cuotv taux wuov deic-bung-huaang, Tin-Hungh mbuox ninh mbuo lingc orqc, cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Zorqv Tin-Hungh mv hnangv nor gorngv lorqc, ninh mbuo zorqv diex nyungc zienh zorpc jienv ninh mbuo sienx nyei. Ih zanc maaih mienh camv gorngv dorh ziex nyungc zienh daaih zorpc jienv ninh mbuo sienx nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo zaangc nduqc dauh Tin-Hungh fai mbuo zaangc zienh hnangv, mv maaih haih zorpc orqc, mv maaih ganh nyungc. Buoqc zaangc se yietc seix nyei gong orqc, zanc-zanc nyei gong. Se gorngv mbuo maaih hnoi, mbuo mv hnoi-hnoi buoqc zaangc yiem mbuo nyei maengc nor, yietc hnoi orqc, hnangv ih hnoi naaiv, mv norm ziangh hoc naaiv, mbuo mv haih zien-zien buoqc zaangc Tin-Hungh. Yie gorngv naaiv mbuo gorngv hnangv nor, mbuo daaih naaiv zoux haaix nyungc aah? Zorqv mbuo hnamv longx deix, mbuo zaah longx deix mbuo nyei maengc nor, mbuo buatc Ging-Sou gengh zien nyei. Se gorngv mbuo mv zeiz hnoi-hnoi buoqc zaangc, hnangv yie wuov tin-dorngh nyei mienh hnoi buoqc zaangc, hnangv Tin-Hungh oix mbuo zanc-zanc buoqc zaangc, liuz mbuo daaih taux naaiv yietc hnoi yietc dipv, yietc hnoi yietc norm ziangh hoc daaih naaiv buoqc zaangc liuz hnangv, naaiv gengh mv zeiz buoqc zaangc. Naaiv gengh hnangv mbuo Iu-Mienh gorngv nor, naaiv gengh benx zoux leiz-baaix aqv. Mbuo zoux liuz leiz, mbuo zoux liuz mbuo nyei gong, mbuo nyei duty. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc mingh zoux dangh leiz liuz duqv mi'aqv. Liuz nor cuotv mingh nor mbuo hnangv nor ziangh, mbuo hnangv nor zoux baac weic zuqc mbuo zoux liuz leiz aqv. Mienh hnangv nor ziangh, maaih deix mienh gengh zoux leiz-baaix. Yie feix duqv mbuo mv maaih joux waac orqc, feix duqv zinh ndaangc mbuo hiuv duqv gorngv buoqc zaangc. Sorng buoqc zaangc nyei mienh nor, ih hnoi yie buoqc zaangc, aav dangh nzuonx mingh yie buoqc zaangc. Yie zoux hnaangx nyei ziangh hoc yie zungv buoqc zaangc, weic zuqc yie jangx taux jaax yie hoqc nyei Ging-Sou. Yie daaih yie nzuonx mingh hmuangx deix yie muangx taux yie mbuo haiz nyei doz ih hnoi, yie yaac buoqc zaangc. Yie aengx zuotc jienv ninh mbuo baaux nyei siang-nzung yaac aengx buoqc zaangc. Yie nzuonx mingh yie doqc Ging-Sou, yie aengx daux gaux yaac buoqc zaangc. Yie buangh zuqc mienh hiuv duqv Tin-Hungh mienh, yie mbuox mienh yaac buoqc zaangc. Naaiv buoqc zaangc naaic hnangv nor, mbuo ganh nyei buonv-deic maengc buoqc zaangc nor, yiem naaiv buoqc zaangc. Mbuo ganh buonv-deic maengc mv buoqc zaangc, yiem naaiv yaac mv buoqc zaangc. Naaiv jienv yaac buoqc zaangc naaic jiez gorn yiem mbuo ganh buonv-deic maengc caux Tin-Hungh. Liuz mbuo sai dorng zuangx daaih hnangv nor buoqc zaangc. Maaih hnyouv hoqc linc gan longx Tin-Hungh nyei mienh, maaih hnyouv hoqc linc gan longx yiem buoqc zaangc nyei mienh naaic, maaih hnyouv zieqv duqv Ziouv nyei mienh. Naaiv naaic hnangv nor, hnangv nyungc-nyungc mbuo hoqc linc orqc, hoqc buoqc zaangc Tin-Hungh mbuo yaac zuqc hoqc linc nyei. Naaiv hnangv yie gorngv mbuo baaux nzung orqc, nyungc zeiv mbuo baaux nzung. Se gorngv mbuo mv longc ziangh hoc hoqc baaux nzung orqc, mv longc ziangh hoc baaux nzung, mbuo hnangv haaix baaux nzung longc nzung ceng Tin-Hungh? Fih hnangv nyei orqc, zorqv mbuo mv longc ziangh hoc hoqc Ziouv nyei waac Ging-Sou, doqc Ging-Sou, mbuo hnangv nor doqc Ging-Sou haiz caux haiz Tin-Hungh gorngv waac caux mbuo. Mbuo kungx haiz mienh gorngv tong taux mienh hnangv, zorqv mbuo mv haih doqc, mbuo mv muangx naaiv hnangv nor. Weic naaiv jienv gorngv, zorqv lungh muonz zanc mbuo bueix njormh orqc, mv dungx lungh muonz bueix njormh hnamv daaih ziex nyungc. Lungh muonz zanc bueix njormh muangx doz. Muangx mienh njaaux doz, muangx mienh doqc Ging-Sou, muangx mienh zunh doz orqc, liuz tengx duqv mbuo, bun mbuo haih doz, mv zeiz gorngv yiem naaiv hnangv, mbuo zanc-zanc haih muangx duqv nyei. Naaiv jienv gorngv mbuo, zorqv mbuo mv haiz, mbuo mv doqc, mbuo mv hoqc Tin-Hungh doz naaic, mbuo naaic hiuv duqv Tin-Hungh za'eix yiem mbuo nyei maengc, mbuo naaic hiuv duqv gorngv haaix nyungc zoux horpc Tin-Hungh, mbuo naaic zoux horpc Tin-Hungh, mbuo mv hiuv duqv nyei. Haaix nyungc zoux bun Tin-Hungh a'hneiv, haaix nyungc zoux bun Tin-Hungh a'hneiv, haaix nyungc zoux bun Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, haaix nyungc Tin-Hungh zioux nyei jauv mbuo zungv mv hiuv duqv naaic. Mv baac Tin-Hungh bun mbuo maaih Ging-Sou ninh nyei waac bun mbuo haih hiuv duqv. Naaiv jienv gorngv mbuo nyei, mbuo mv hiuv duqv mbuo zaangc wuov dauh Tin-Hungh nor, mbuo mv haih zaangc. Yie gorngv nyei eix leiz hnangv nor nyei, mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh, Mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic, mbuo mv haih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh naaic weic zuqc Tin-Hungh biux mengh taux ninh se dongh haaix dauh yiem Ging-Sou. Weic naaiv mbuo zuqc mingh doqc Ging-Sou, mbuo zuqc muangx mienh njaaux, muangx mienh zunh, mbuo ganh zuqc muangx mienh doqc nyei Ging-Sou, mbuo ganh haih doqc deix mbuo zuqc doqc. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo oc. Se gorngv mbuo mv doqc, mbuo daaih zoux benx hnangv zinh ndaangc mbuo zaangc zienh nor, hnangv zinh ndaangc mbuo zaangc mienv nor, heuc mienh daaih tengx mbuo hnangv. Mbuo ganh mv guen mv goux oc, mbuo qiemx zuqc heuc mienh daaih tengx mbuo. Mienh gorngv nzengc haaix nyungc baac sienx Tin-Hungh naaic mv zeiz hnangv nor. Sienx Tin-Hungh naaic benx jangx jienv oc, mbuo ganh buonv-deic maengc. Mbuo haih ndongc haaix baac, hiuv ndongc haaix baac, mbuo ganh zuqc lorz qangx daaih muangx. Mbuo muangx camv nyei oc, muangx hnangv diuh nzung naaiv, mbuo muangx 100 nzuonx oc. Muangx 100 nzuonx nor ndongc haaix meih nzamc duqv deix aqv, meih jangx duqv aqv. Ging-Sou naaic meih muangx 100 nzuonx oc, nor deix baav meih jangx duqv yiemc aqv. Naaic hnangv nor nyei. Mv baac maaih deix mienh oc, ninh mbuo ziangh duqv mv gunv mbu'ziex hnyangx baac ninh mv hnangv nor muangx taux naaic, ninh mv longc ziangh hoc taux naaic, ninh longc ziangh hoc zoux ziex nyungc. Hnangv gorngv maaih mienh haih longc ziangh hoc zueiz jienv jiex ndoqv oc, biaa dimv zueiz jienv jiex ndoqv mangc diux. Mv baac meih zorqv biaa dimv daaih zueiz jienv mangc Ziouv nyei waac maah, fai muangx Ziouv waac, mv haih doqc nyei mienh mbuo muangx maah, mv hnamv gaax mbuo nyei maengc mv zeiz goiv yienc nzengc. Mbuo dorh naaic daaih hnamv taux mbuo nyei maengc nor, mbuo maaih ziangh hoc zoux dongh mbuo haih zoux nyei, mbuo haih zoux dongh maaih ziangh hoc mbuo oix zoux nyei, mbuo yaac maaih ziangh hoc dongh mbuo oix nyei. Weic naaiv jienv gorngv mbuo oix buoqc zaangc nyei mienh oix zuqc hoqc. Hnangv naaiv nor mbuo, yie jiex daaih yie mingh wuov jiex lomc, zueiz jienv jiex lomc, hietc dimv oc. Ih hnoi yie zuqc zueiz jienv biauv muangx Ziouv nyei waac hietc dimv nor. Liuz mbuo muangx baac liuz nor, mbuo cuotv daaih mbuo haiz mv haiz oc, mv haiz mbuo maengc ganh nyungc nzengc fai maah. Weic zuqc mbuo haiz Ziouv nyei waac yungz mbuo nyei lingh wuonh, haiz Ziouv nyei waac orn mbuo nyei hnyouv. Maaih ziex norm dorngx mbuo haiz taux gengh hietc dimv mbuo muangx Ziouv nyei waac gengh camv gorqv mbuo haiz taux ziex nyungc hoc-dauh taux mbuo nyei maengc naaic. Buoqc zaangc naaic jiez gorn oc, yiem mbuo ganh buonv-deic maengc liuz mbuo gapv zunv daaih buoqc zaangc oc. Daaih buoqc zaangc daaih fu-sux Ziouv nyei mienh oix zuqc maaih a'hneiv nyei hnyouv, oix zuqc maaih njien-youh nyei hnyouv, oix zuqc maaih ceng Ziouv nyei hnyouv, yaac oix zuqc maaih laengz zingh nyei hnyouv, oix zuqc maaih buoqc zaangc nyei hnyouv, oix zuqc maaih fongc horc nyei hnyouv. Ziangh maengc, zingh ginx, ziangh hoc, zingh nyorqv yietc zungv mbuo fungx nzengc. Naaiv se longc hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh aqv. Longc hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh, longc zien leiz, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh waac zien leiz mbuo se haih buoqc zaangc Tin-Hungh. Maaih deix mienh taux buoqc zaangc nyei hnoi daaih zoux leiz. Maaih mienh hnangv nor nyei, ninh daaih zoux benx leiz hnangv. Ih hnoi mbuo hoqc linc taux oc, mbuo zuqc longc, mbuo hoqc linc gan longx Tin-Hungh yiem buoqc zaangc Tin-Hungh nyei jauv. Ninh mbuo zaah gaax mbuo ganh nyei maengc oc, ih hnoi mbuo daaih naaiv naaic gaax mbuo ganh, yie daaih taux naaiv, yie daaih zoux benx leiz fai yie daaih buoqc zaangc? Mbuo buatc nqaengc gorqv zoux leiz mienh caux buoqc zaangc mienh. Yie mv zoux, mv haih fu-sux zuqc zoux oc. Leiz mienh, yie mv oix bun biangh mienh oc, mv baac haaix dauh mienh bun biangh nyei, yie zuqc bun nyei. Ih hnoi haaix dauh mienh mingh zoux leiz nyei, yie zuqc mingh zoux dangh leiz. Liuz wuov zuqc hnoi zoux haaix nyungc sueih benx yie naaic zoux leiz mienh oc. Buoqc zaangc nyei mienh naaic, yiem lom-lom ziangh hoc mv gunv yiem haaix baac ninh mbuo maaih hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh, maaih hnyouv zieqv duqv Ziouv se Tin-Hungh, maaih hnyouv taaih Tin-Hungh, maaih hnyouv fu-sux Tin-Hungh, maaih hnyouv oix ei Tin-Hungh, ei jienv zien leiz zoux yiem ninh mbuo nyei maengc. Zien-zien buoqc zaangc Tin-Hungh naaic longc hnyouv, maaih Singx Lingh gunv nyei hnyouv, yaac longc zien leiz, ei zien leiz buoqc zaangc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo maaih, mbuo mv hnoi-hnoi buoqc zaangc Tin-Hungh, aqc duqv mbuo yietc hnoi, yietc norm buoqc zaangc ziouc zorqv daaih buoqc zaangc Tin-Hungh, mv haih oc hnangv nor. Hnangv nor mbuo gorngv daaih hnangv naaic, yie daaih naaiv naaic mv zeiz buoqc zaangc. Buoqc zaangc lorqc, se gorngv meih zorqv buoqc zaangc yiem meih nyei maengc yiem biauv, se gorngv meih norm ziangh hoc meih buoqc zaangc Tin-Hungh yiem meih buonv-deic maengc. Juqv hnoi mv buoqc zaangc, kungx zorqv yietc hnoi, yietc norm ziangh hoc, yietc dimv ziangh hoc naaic, gengh mv haih buoqc zaangc nyei. Naaic gengh mv haih benx buoqc zaangc, naaic gengh benx leiz nduqc nyungc hnangv. Naaiv mbuo mangc taux naaic zoux leiz baaix naaic hnangv nor oc. Mbuo zorqv norm ziangh hoc daaih hnangv. Se yiem mbuo biauv mbuo mv koi Ging-Sou oc, yiem mbuo biauv mbuo mv daux gaux, yiem mbuo biauv mbuo mv baaux nzung ceng Tin-Hungh, yiem mbuo biauv mbuo mv lorz qangx mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv, yiem mbuo ganh nyei maengc mbuo mv hnangv nor, mbuo daaih benx zoux benx leiz nyei mienh. Tin-Hungh se zanc-zanc benx Tin-Hungh. Mbuo mangc longx naaiv oc. Tin-Hungh se zanc-zanc benx Tin-Hungh. Ninh zanc-zanc zic duqv puix duqv, zic duqv puix duqv mbuo buoqc zaangc ceng baaix. Naaiv mv maaih norm ziangh hoc gorngv Tin-Hungh mv zeiz Tin-Hungh aqv nor, mbuo mv zuqc ceng baaix ninh, mbuo mv zeiz buoqc zaangc ninh, mv zeiz oc. Weic zuqc Tin-Hungh zanc-zanc se Tin-Hungh. Ninh zanc-zanc zic duqv puix duqv mbuo buoqc zaangc ninh, weic ninh zeix mbuo daaih, weic ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mbuo za'gengh buoqc zaangc yiem hnyouv caux zien leiz nyei fai oc? Naaiv naaic hnangv nor. Maaih camv nyei yie ganh mbuox mbuo, nzunc baav yie zoux benx leiz hnangv. Taux naaiv dorh yie maaih ziex nyungc zorv jienv. Ih hnoi yie zuqc njaaux Ziouv nyei waac, zuqc douc Ziouv waac naaic, yie zoux benx leiz hnangv. Yie njaaux yie hiuv duqv naaic hnangv jiex benx leiz nor, weic zuqc yie hiuv duqv Tin-Hungh waac yie hnangv nor gorngv nyei, mv baac haaix jaax nyei hnyouv mv yiem naaic. Tin-Hungh yaac hiuv duqv nyei. Baaux nzung yaac fih hnangv nyei oc. Ih hnoi yie mv baaux nor, daaih hnangv nor yie daaih naaiv baaux hnangv nor, baaux nzung hnangv nyei, nzuih gorngv cuotv nyei oc, mv baac nyei hnyouv zungv hnamv ziex nyungc. Liuz Tin-Hungh hiuv duqv nyei oc, nzuih yiem, nzuih ceng mienh hnangv oc, nzuih ceng Tin-Hungh hnangv, hnyouv mv ceng. Ging-Sou hnangv Ging-Sou gorngv, hnangv Yesu gorngv, m'deix mienh naaic nzuih yiem fatv yie hnangv, hnyouv leih go yie nor. Yaac hiuv duqv nyei oc. Zorqv mbuo, mbuo nyei maengc naaic mbuo hiuv duqv hnoi baav naaic oc, mv daan gorngv hnangv lorqc, zaax nzung nyei mienh naaic fih hnangv nyei oc. Maaih zuqc deix baav mbuo zaax nzung nyei, deix baav mbuo gengh buoqc zaangc Tin-Hungh yiem zaax nzung fai deix baav mbuo nyei buoz zaax nyei mv baac mbuo nyei hnyouv jienv naaic maaih nyei. Maaih deix mienh zueiz jienv naaiv nyei mienh oc, hnangv mbuo daaih naaiv zueiz jienv, mbuo daaih naaiv zoux benx leiz hnangv fai, fai mbuo daaih buoqc zaangc, deix baav mbuo maaih zuqc mbuo zoux jienv naaiv gengh buoqc zaangc Tin-Hungh yaac maaih nyei. Mv baac mbuo taux naaiv daaih mbuo zoux benx leiz hnangv fai, yie zungv hnamv jienv gorngv daaih nzuonx mienh zuqc zoux naaiv zoux wuov, zuqc mingh naaiv mingh wuov, zungv mv hnamv taux gorngv mbuo zueiz jienv naaiv gengh longc nzengc hnyouv, guon jienv nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc, mv bun haaix nyungc nyauv, mv bun haaix nyungc zorqv mbuo, gengh buoqc zaangc Tin-Hungh, gengh bun Tin-Hungh puix duqv ceng, Tin-Hungh zic duqv ceng, buoqc zaangc, mbuo gengh guon nzengc nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc, gengh buoqc zaangc ninh, fu-sux ninh. Mbuo hnangv nor nyei fai? Yie sienx gorngv mbuo mouz laanh mienh maaih ziangh hoc mbuo longc nzuih ceng Tin-Hungh nyei, mv baac mbuo hnyouv mv yiem wuov yaac maaih nyei. Fai gorngv mbuo gengh longc nzengc mbuo nzuih, longc nzengc mbuo hnyouv, longc nzengc zien leiz dongh mbuo hiuv nyei mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Zien buoqc zaangc naaic, mv daan gorngv baaux nzung. Zien buoqc zaangc naaic, mv daan gorngv mbuo daux gaux. Zien buoqc zaangc mv daan gorngv mbuo muangx doz, muangx mienh zunh doz, muangx kuv fienx. Zien buoqc zaangc mv daan gorngv mbuo dorh Ziouv nyei doz mingh mbuox mienh, dorh Ziouv doz daaih yungz mbuo lingh wuonh, mbuo caux Ziouv gorngv waac, yungz mbuo nyei caux ninh jiu tong. Buoqc zaangc naaic zanc-zanc, se gorngv mbuo zoux nyei, zanc-zanc mv dingh liouh nyei mbuo zoux weic aengv taux Tin-Hungh, bun mienh buatc taux Tin-Hungh nyei njang-laangc, bun taux Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic mbuo maaih nyei zoqc jienv njiec. Mbuo yiem naaiv nor, mbuo hiuv duqv mbuo baaux nzung mienh naaiv mv zeiz yietc liuz haih duqv juangc jienv baaux. Mbuo yiem naaiv jiu-baang naaiv mv zeiz yietc liuz haih duqv yiem. Yiem naaiv maaih deix zungv nzuonx seix mi'aqv. Hnangv nor mbuo duqv daaih taux naaiv yietc nzunc mbuo daaih buoqc zaangc naaiv, mbuo funx yietc nzunc jaaix gorngv fai mbuo gorngv, ih hnoi naaic yie biauv nziaauc duqv lorqc, yie hnamv zaaic nyei, yie nyei seix naaiv dorh piatv dorh mv mingh. Mv zeiz gorngv naaiv zoux benx leiz oc, mv baac mingh mv gapv zunv buoqc zaangc naaiv zoqc gorx. Yie seix naaic yiem yie sienx Tin-Hungh daaih, dongh yie hiuv duqv Tin-Hungh daaih, gengh zien hiuv duqv Tin-Hungh naaic, yiem biaa nzunc mv maaih. Cuotv liuz yie mingh dorngx go nyei oc, bieqc jienv cie yiem gu'nguaaic lungh fai wuov deix, bieqc jienv cie ndaix fai oc, fai haaix nor gengh niouv jienv cie mingh haaix ndau fai mingh ganh norm dorngx fai, biaa nzunc mv maaih yiem nyei maengc naaic dongh yie piatv dorh mingh buoqc zaangc Tin-Hungh gapv zunv nyei ziangh hoc mv maaih. Yie naaic zorqv zaux mv longx gorx, i nzunc mv longx gorx, jaax gorngv duqv dongz. Maaih nzunc bieqc jienv cie ndaix yiem dieh norm deic-bung nzuonx, maaih nzunc niouv jienv cie mingh Washington DC, biei nzunc nyei maengc naaic yie jangx duqv naaic hnangv nor. Cuotv liuz naaic oc, mv zeiz gorngv gengh mv haih mingh mv haih dongz fai janx heuc mv duqv dongz fai oc. Naaic mv gunv haaix nor baac, zorqv gengh haih daaih taux naaiv naaic gengh daic nyei. Maaih deix mienh nor mangc mv duqv oc, oix nqorngv mlongh mv dien hnangv fai mun mv dien hnangv mv mienh loh, ndau mun mv dien mv mienh loh, lorz mv duqv dorngx daaih gorngv, gorngv mv oix mingh aqv, mv oix mingh daaih lorz mv duqv dorngx daaih cuotv aqv oc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo haih gorngv mbuo mv oix mingh buoqc zaangc nyei, mbuo mingh zoux leiz hnangv, ngorc mv buoqc zaangc naaic hnangv nor haih haih oc. Weic zuqc sienx Tin-Hungh mienh naaic benx buoqc zaangc nyei mienh, mbuo zuqc bieqc hnyouv naaic oc. Hnangv fiev Singx Nzung Sou mienh heuc naaic gorngv, bieqc daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Singx Nzung Sou 95 zaang 6 yiemc, daaih buoqc zaangc Tin-Hungh, oix zuqc hnangv Hipv^lu Sou gorngv nor, mv yiemc Ging-Sou nor mbuo zuqc jangx longx yiemc. Ih hnoi zorqv mbuo jangx duqv camv, mbuo jangx yiemc Ging-Sou. Hipv^lu Sou 12 zaang 28 yiemc, setv mueiz waac yie gorngv mbuox mbuo. Hipv^lu ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh nyei en-zingh. Ninh gorngv mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh nyei en-zingh yaac zaangc ninh, horpc ninh nyei hnyouv, gamh nziex ninh, taaih ninh. Mbuo muangx loh, mv yiemc Ging-Sou naaiv dorh mv yiemc daaih zungv haih njaaux benx nor dauh. Da'yietv oc, mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh nyei en-zingh. Mbuo daaih naaiv buoqc zaangc Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh nyei en-zingh. Mbuo zuqc zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh yiem mbuo nyei maengc, mbuo nyei hnyouv se Yie nyei Ziouv Tin-Hungh, kungx meih puix duqv ceng, Ziouv buangv nzengc njang-laangc. Yiem Ziouv nyei nza'hmien, yie se domh zuiz-mienh, tov Ziouv ganh korv-lienh. O Ziouv, tov meih zaqc mangc yie, gauh se hiuv duqv yie hnyouv, nyungc-nyungc yiem hnyouv hnamv nyei jauv. Mangc gaax maaih haaix nyungc orqv sic, yie fungc yie maengc bun Ziouv, yie kungx oix fu-sux Ziouv hnangv. Yie tov fongc horc yie hnyouv weic buoqc zaangc meih, Ziouv meih gengh puix fuqv haic. Ziouv kungx meih puix duqv ceng wuov dauh, yie dorh yie nyei hnyouv mun dorh yie youc nzauh, nyungc-nyungc yie fungx bun meih, yie nyungc fungx nzengc bun meih, Yesu. Ziouv bun yie buangh hnyouv, Ziouv yaac orn yie hnyouv, Ziouv oix yietv yie maengc. O Ziouv, tov meih zaah mangc yie, taux se hiuv duqv yie hnyouv nyungc-nyungc yiem hnyouv hnamv nyei jauv. Mangc gaax maaih haaix nyungc orqv sic, yie fungc yie maengc bun Ziouv, yie kungx oix fu-sux Ziouv hnangv. Yie tov fongc horc yie hnyouv weic buoqc zaangc meih, Ziouv meih gengh puix fuqv haic. Ziouv kungx meih puix duqv ceng wuov dauh. Yie dorh yie nyei hnyouv muangx dorh yie youc nzauh, nyungc-nyungc yie fungx bun meih, yie nyungc fungx nzengc bun meih, Yesu. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv yiem mbuo baaux nyei nzung, weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mbuo laanh laanh mienh haih buoqc zaangc Ziouv yiem mbuo fongc horc nyei. Mbuo haih fongc horc mbuo nyei ziangh maengc, weic zuqc Ziouv bun maengc mbuo ziangh, mbuo oix zuqc ziangh weic ninh. Weic zuqc Yesu Giduc daic weic mbuo, mbuo zuqc ziangh weic ninh. Mbuo haih fongc horc mbuo nyei zingh ginx, mbuo haih ziangh puix sienx Giduc nyei mienh. Mbuo yaac haih fongc horc mbuo nyei ziangh hoc, dongh Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei ziangh hoc. Mbuo laanh laanh mienh maaih ziangh hoc fih hnangv, mv baac mbuo mv laanh laanh mienh longc ziangh hoc fih hnangv. Weic naaiv mbuo maaih ziangh hoc fih hnangv nyei, mv baac mv maaih laanh laanh mienh longc duqv horpc. Weic naaiv mbuo haih fongc horc Tin-Hungh mbuo nyei ziangh hoc weic mbuo longc duqv horpc ziangh hoc. Mbuo yaac haih fongc horc Tin-Hungh mbuo nyei zingh nyeic. Zingh nyeic dongh Ziouv ceix bun mbuo nyei, mbuo haih longc zoux Ziouv nyei gong. Mbuo yaac haih fongc horc zinh nyaanh bun Tin-Hungh, dongh Ziouv ceix nyei fuqv bun mbuo nyei maengc, bun mbuo maaih qaqv, bun mbuo maaih gong zoux nyei nyungc-nyungc. Mbuo haih fongc horc bun Ziouv weic bun Ziouv nyei gong haih jangv jienv mingh, bun mbuo maiv daan kungx duqv haiz kuv fienx hnangv, bun mbuo haiz liuz kuv fienx mbuo gengh haih dorh mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc. Tov Ziouv bun meih mbuo maaih qaqv, haih maaih banh zeic, haih ei jienv Ziouv nyei za'eix zoux. Dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh ni, Tin-Hungh hnamv haic meih mbuo. Ninh hnangv nor hnamv meih mbuo. Ninh hnamv haic meih mbuo. Ninh bun ninh nyei ndoqc Dorn njiec daaih, daic weic meih mbuo. Se gorngv haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn, maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc hnangv nor gorngv. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv nor sienx Yesu? Ging-Sou ninh mengh nyei gorngv taux gorngv, se gorngv meih mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih mbuo ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc. Maaih deix yiem hnyouv hnamv gorngv, yie zoux ziex nyungc waaic nyei sic, zoux ziex nyungc orqv nyei sic, yie hnangv naaiv haih puix duqv, yie hnangv naaiv haih bietv duqv Yesu njoux yie? Ging-Sou ninh yaac dau taux naaiv mengh mengh nyei, ninh gorngv, meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun meih mbuo nyei zingh nyeic. E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc. Ging-Sou mengh nyei njaaux taux gorngv mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo mv haih bietv mv duqv Tin-Hungh. Mv baac mbuo duqv sienx liuz nyei mienh ni oc, se gorngv mbuo sienx liuz nyei mienh, mbuo zuqc hnangv nor ziangx. Mbuo zuqc zuov, zuqc ging jienv hnyouv zuov jienv Ziouv, weic zuqc Ziouv maaih hnoi ninh aengx daaih dorh mbuo. Mbuo zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo zuqc ziangh, mbuo zuqc zoux kuv sic yiem mbuo nyei maengc, zoux dang njang yiem mbuo nyei maengc, ziux taux yiem hmuangx nyei mienh, bun mienh haih zieqv duqv gorngv haih taaih mbuo nyei Zaangc Diex. Mv daan naaiv hnangv oc, bun Zaangc Diex nyei mbuox haih duqv njang-laangc. Tov Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv, maaih banh zeic, haih ei jienv Ziouv za'eix zoux, bun mbuo nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.